Isọkẹn, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Wẹ, ena ya rre ne usun nọ ya mwẹ wẹ mwẹ wẹ. Ughe ne iye mwẹ rre owa. Ọ mwẹ egbe mwẹ sin. Etẹn mwẹ iran ladian. Mẹ ọkpa rre owa. Ọ mwẹ egbe mwẹ. U na gua zẹ ẹmwẹ na levba na mu okun mwẹ. Vbọ zẹ ne I khian na wẹ mwẹ wẹ? Ẹ o, ẹ i tama wẹ. Sasu, ọ mwẹ egbe wẹ sin wẹ ma miẹn te gie na te mẹ. Ne I do levba ẹre ni. Ah, u na wa ye uwa mwẹ egbe gbe uẹ. Erriọ na. Ẹ o, my love. I ma ho na miẹn wẹ, u i ma mu igho yọ vbe uhunmwu. Uwẹ wa do a winna iwinna okhuo na mu igho yọ uhunmwu, ọ vbe vbene ọ ji ẹre. U na gua zẹ ẹmwẹ lẹre na, I ka bọ ghọghọ yọ. Uwẹ sẹ. Erha ni mu rre na, ọ wu ọkpa. I vbe mu ẹre so vbe ye. Ọ yere kula. Ẹhẹn na. Egbe nọ vbe rre na bu sẹ. Ọya, ya, wa zẹ egbe. Ne I wa tobọ mwẹ a rhie evbare na yọ. Eo, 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 Isọkẹn a gbe wan. Isọkẹn a ya, awẹ mọ ma gbe wan. Oya, ra nu. Eo. Oye, ọrịa mwẹ. Iye. U rẹ ni tan yọ. A u lọ yọ. Olise no fọ ba. Olise ne gie kue mu mẹ. Ah. Ehu ehu ẹ gba na, gu mwẹ tian wẹ. Ẹ na wa kere yi na. Iye. Why you so what? Kí ló wẹ nọ kí? Isọkẹn, why you so what? A gbele ni eni yẹn. Ẹsẹ. Ẹsẹ. Iye. Ne I ghẹ ya wẹ miẹn sọn. Ne I ya ma mẹ rre. Ẹ ya wẹ miẹn sọn, u miẹn sọn lẹ ẹsin. Ivẹ wọ. Rhie ku ya wẹ ye otọ o. Ẹ u vbe owa sin ne imẹ rhie nọ. Okay. Ena wẹ ne imẹ rhie uwẹ na agbọn na. Okay. Emwi rhọkpa. A wẹ na wa ye khuanran vbe uhunmwu, wẹ dọla oyi. Ovbi na, a wa balọ vbe egbe. Ah, ọma, ya sẹ ọdọ ghẹ iye ọmọ sumwẹ. I te rre, a rhie isi eje. I ga ne I mu kugbo rre, gba gu mwẹ kpẹ, u lọe, mu a die owa. Sẹ ne I ke ya mẹ ya wẹ vbe a rre. Jesu khuan, ọ ghe baba na. Rhunmwuda, I khama Osasu nodẹ wẹ ya do gu ẹre ọkpọn kherhe vbe na. Ẹ i tu lele mwẹ gha rrie ugbo, mẹ ọkpa vbe rẹn mwẹ ye ugbo. Wa ka ya vbe ọghe Osasu nẹ ke do ruẹ. Mẹ ma wẹ ne ọ ye odẹ Osasu. Sokpan, wa ke odẹ Osasu rre, u wa rhie isi eje. Emwi ne I wẹ ne u ya ru, u ya ruẹ. Rere ke odẹ Osasu rre o. Ma ya ọre fo nẹ, ya rhie isi eje ya ru. Ide. Ọ ma khian zẹ kpẹ. Ide, ide. Iye wa tọ. Ọbokhian, ehun. Ọ mwẹ ya ye na. Awa yẹ sẹ. Mẹ ọ gie na tie ruẹ. A i gie na tie ruẹ ọghe dan, a i gie na tie ruẹ ọghe imu. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ wẹ, ẹmwẹ ọre mwẹ ghi sọkẹn. Obọ ne I fi emwi ghe ne ma ẹdẹ ọnrẹn ghe. Iye, ọ wu emwi dan? Ọ ma wu emwi dan. Mẹ a gie uhunmwu, ọ wẹ irẹn ka die odẹ ọwẹ do wẹ ọwẹ ne do wẹ ọghe na. Mẹ emwi ne u rhie nẹ, ọ ya mwẹ tie ruẹ na wẹ ne I nọ ruẹ wẹ, vbe ọ khin, ne avbe emọ ni rre obọ ọkpa. De vbene u ya ho ẹmwẹ ovbi mwẹ sẹ, u wa ya gbe bọ mu fua, u wa rhie ye owa zẹ vbe amwẹ. Ne imẹ na gie uhunmwu na, ọ wẹ irẹn ru ọghomwẹ, iran ka ya ru ọghuẹ nẹ. Emwi vberriọ gba. Ọ khẹke ne uwẹ vbe rẹn, ne u vbe ye ọwẹ họn, ne unu a na vbe dia ẹre nọ, u vbe dia ẹre. Ọ ya mwẹ tie ruẹ, Uwẹ sẹ ye. Uwẹ sẹ u na tie mwẹ. Kevbe ẹmwẹ hia ne uwa ta na, ehia wa la mwẹ o. Ọghe ugie ọmwa vbe owa ni, ẹ i wẹ ọ ka wẹ irẹn do ru ọghomwẹ nẹ, la vbe obọ. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. La vbe obọ, ẹghẹ sọnnọ mwẹ, lahọ. Mẹ khian vbe mẹ te vbe khama ẹn wẹẹ ẹwinna ne erha vbe iye uẹ vbe owa, u ke do ru ọghomwẹ, a ma koko mwẹ vberriọ. Ọ rre, I miẹn ẹghẹ ọ rre, ọ fo. Ẹ vbe khama mwẹ wẹẹ irẹn si iwinna ruẹ ra vbe owa do ru ọghomwẹ, ọ gha vbe khama mwẹ, te I gie werriegbe do winna nuẹn. La wowo. Mẹ bẹghe nẹ wẹẹ, ọmọ ne erha vbe iye koko vbe owa, ẹ i khin. Mẹ te do gie na tie ruẹ, mẹ rẹn egbe ọmwa ne uwẹ khin. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ mwẹ ẹmwẹ da wẹ ẹo. Ọnii hia na wẹ la wowo ẹvbo, ẹ fi agobọ yọ egbe. Obọ agobọ, I ma ho ne I miẹn vbe egbe ẹre. Wa rẹn ghe te uwa wa ya ku mu fua nian, u gu mwẹ rẹn. Ẹ oye, ẹ rrọọ vberriọ. Ma miẹn Isọkẹn, I gele ru ẹmwẹ vbene a ru ẹmwẹ okhuo. I ra wa rhie Isọkẹn. Sokpan ọkpa nọ, ọ ghe wẹẹ banbanna, ẹ khian mẹ te iran ye vberriọ. Sokpan I si agbada vbe unu kha wẹ te I khian rhie ẹre. I wa ho ne emwi ya isi koko nẹ vbe obọ, I ke do mu igho yọ, I ke do miẹn wẹ kẹkẹ vbe erha. Wẹ wo Osasu. Okpia, ọmọ la, okhuo ọmọ la. Wẹ vbe bẹghe nian wẹ irẹn ghi vbe ọre ọmọmọ vberriọ. Vbene ẹdẹ ya gbe, erriọ ẹdẹ ya mu, erha ya khian ọma lele. I ma wẹ akhuakhuẹ na, ẹvbo khian ru emwi ne egbe, sokpan gie obọ kẹ, ọnii tie ruẹ ba. Iye, ẹ gia fian ma fian wẹ ma, ẹ gia fian ma fian wẹ. Ehọn. I ra rhie ẹre, vbene khian na kpẹgbe. Ma, ẹ khian na kpẹgbe. Wẹ sẹ. Talẹ mwẹ rre ma sọn, a rhie lọ vbe. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, sa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Unu sẹ na ka bọ kpọnmwẹ, wa rre nẹ. Ogun mwẹ kpọkpan, ogun mwẹ le evbare, mẹ ọkpa, vbe I khian, I do miẹn sẹ ugbo, I do, ugbẹn so, a ye ẹki nian, I miẹn owẹ ya yo, owẹ hia, ehia khia mwẹ. Ah, wẹ sẹ, iyobọ obọ mwẹ wẹ nẹ. Ọni sẹ, I ma na ru ẹmwẹ, ra I ma na ru ẹmwẹ ye mwẹ, te wa khian ru ẹmwẹ. Uwẹ wẹ mọ hia wẹ nọ. Uwẹ sẹ, I khian kpọnmwẹ wẹ. Uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Uwẹ sẹ lahọ, imian emwi wẹ. Iran imian, uziengbe. Irẹn wẹ emwi ma de yọ vbene ọ khẹke. Lahọ, lahọ, lahọ. Osanobua na, ọ kie ẹdẹ. Ọni kha. Ẹghẹ ne owa mwẹ hia tẹtẹtẹ, I ya gu mwẹ kpolẹ. Do rhiọn nẹ ya wẹ nena. Iye ukpo mwẹ ne I gu wẹ ya wẹ. Ukpo mwẹ wa nọ. Ọghomwẹ, ivbi ne yo vbe okọe, ododo ne I wẹ wẹ ẹsẹse, ọ sunu, ugbẹn wẹ dẹ mose vbe gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Sasu. Ọmọ ne uwa rhie ọmwẹ egbe kẹkẹ ra dee. Gu mwẹ guan. Sasu. Iro ne uwa rhie Ẹdo. Ẹdo. Iro ne uwa rhie. Inu ma gba họn. Sasu. Ah, mo ne hu iwe, ọ gbe ba wẹ khin. Iro ne uwa rhie Ẹdo, ne u ya ku igho. Ne emwa vbe a ghi wẹ, iran vbe a ghi wẹ ọmwa agbọn. Vbene uwẹ je na na gbe job vbe igbe na na, ọmọ iran ghi wẹ ọmwa agbọn nian. Eh? Ughe na ma gberra ni, emwa gie, iran viọ iwe. Egbe emwi nọ ni ẹko rhirhi mwẹ yọ, erhirhi mwẹ. Emwi rre ọmwa gberra nian, iran ghi vbene u ya ru, vbene u ya mu egbe. Ogie vbe a ta wẹ a, Osasu na, ọkhọ ma mu mwẹ igho, ra ọ mwẹ igho, ọ mẹ te iran winna, egbe emwi nọ ni rrọọ. Eh? Job na wẹ hia, wẹ hia rhie mẹ ye owa zẹ vbe amwẹ ya. Sasu, wa ho ẹghe. It's okay. Dọmwẹ ghe ne imẹ gha rrie Ẹdo, ẹre nọ. Imẹ te gha rrie Ẹdo. Vbọsiẹ, imẹ te wa sẹ Olokun ne erha mwẹ Osa wa yi vbenian na, I gha rrie Ẹdo. I kẹkẹ do rre, ọ ma vbe miẹn mwẹ. Ẹo, I gbọmwa. I gbọmwa. Ẹ i ta, ẹ i ta, ẹ i ta yọ mwẹ họ, ẹ i ta yọ mwẹ họ. Ọ sọnnọ mwẹ. Sasu ghẹ ye vberriọ nian. Ọ sọnnọ mwẹ. Ẹ mu wẹ ne uwẹ a rrie nene Ẹdo. Ah, mu wẹ ne uwa rrie Ẹdo nian, ne u ya khu igho, ne u ya gualọ igho. Wa vbe rre avbe a ghe vbe ọ ma gbọn mwẹ ẹvbo na. Vbene u ye na ẹ ma nian, Sasu. Eh? A do ma rhunmwuda emwi ọvbehe, wẹ rhunmwuda mwẹ nian. Nene iran ni ne uwẹ kha wẹ, iran bẹghe ima, iran bẹghe uwẹ, iran tin uwẹ mu. Iwẹ ne iran tẹn mu na wẹ nọ, a gho mwẹ nọ. Ne ọ yan ẹvbo ọtẹn ruẹ mu. Sasu, I deghẹ nẹ wẹ, u ma ho ne u ye Ẹdo. U ma ho ne I kue ye ne I tama ruẹ. Vbene agbọn ya ma ima. Eh? I ma ho ne I yo, job ni wa ko gbe na miẹn igho kherhe kherhe. Egbe ọkhọ mwẹ yọ, ya je Ẹdo na. Emwi uwu gha sunu vbe Ẹdo. Hẹn? Ọ ma de rhie ukhian wẹ. Ọ je mwẹ wẹ, I khian rre do a miẹn wẹ. Ah, owẹ. Ọ ma i sẹ rriọ na. Sokpan ọ ma i sẹ vberriọ. I wẹ I wa khama ruẹ wẹ, I ma ho ne I ye Ẹdo. Ọnii sẹ vbe u khian gha miẹn mwẹ. Ọ na wẹ ghi miẹn mẹ, ba te imẹ wu vberriọ. Hẹn? Ọ ma i sẹ vberriọ. Eh, deghẹ nọ, wẹ emwi ni wẹ ne u wu. A rrie Ẹdo nian, ne u ya kpe igho, emwi ne ọ ma nọ. Ọ na ya rrie Ẹdo, a rrie Ẹdo. De erha mwẹ vbe iye mwẹ ni bu rrie Ẹdo yi? Erha mwẹ rre evba iye mwẹ, ọtẹn, ọmọ ọtẹn rhọkpa vbe Ẹdo ne imẹ khian bu a khẹ. I wa rrie Ẹdo, imẹ kene rrie, I wa sẹ Ẹdo. Ẹdo ghe mwẹ o ghi rre. Come on. Yes, Sasu. Emwa rre Ẹdo ni ne mwẹ erha mwẹ ye evba. Iran mu ẹko sẹ obọ iran gbe. Eh? Ọkade ọkade ẹre nọ. Do na gha rre ẹvbo ikpotoki, u mẹ erha mwẹ ye vbe odọ. U ghi gualọ ẹmwẹ ne uwa khian vbe agbọn ruẹ. Wa tie ẹvbo ikpotoki. La ni sẹ. Wẹ a gualọ eke na, na ye na do a zọlọ azọlọ, ọ ye na gui. Mẹ ne uwẹ wẹ ne ọ rrie Ẹdo, mẹ wẹ wẹ ne ọ rrie Ẹdo, mẹ wẹ imẹ yo. Ah! Mẹ ọna miẹn ma ẹre a gui vbenian na, ẹ jẹ mẹ. Mama, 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 do ma jọ, mẹ hin gha rrie na. Do ma jọ, mẹ hin gha rrie nian. Sokpan wa na guan vbenian. I tama ruẹ ni, I tama ruẹ ni. Emwi ne ọ wa ke khọ mwẹ ladian, I tama ruẹ ni. U ma jẹ do, I ghi la emwa, ẹ vbe gualọ mwẹ rrie owa. Sasu mwẹ. Ma ye. Sasu mwẹ vbọ khin? Ẹ rhọkpa. Ẹ rhọkpa. Ne imẹ ya mudia ye ẹkhu sin. Ne imẹ ke mudia ye ẹkhu sin, u ghe fẹn ọkpa zo. Vbene wẹ ghẹ u gha nọ sẹ ebiebi. Sasu mwẹ vbọ khin? Iye, I wẹ emwi rhọkpa na. Emwi nọ. Mẹ ọ biẹ, emwi iran ru wẹ yẹn. Vbọ sunu? U mwẹ guan. U mwẹ guan, I yuẹ khin. Ọ sunu. Ẹ Isọkẹn nọ, Isọkẹn ma gie orhiọn mwẹ sotọ. Ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Ha? Isọkẹn. Ne iran rrie Ẹdo, ne iran rrie Ẹdo, ne iran rrie Ẹdo. Ne iran rrie Ẹdo, ne iran gualọ igho vbe Ẹdo. Erriọ igue ni ye na, ẹ jẹ irẹn, ne I vbe khian rrie Ẹdo, ne I vbe ladian, ne I ya khuan igho vbe odọ ni, ne ima miẹn ya, a do rọnmwẹ egbe wẹ ya. Mẹ ya ghe kan yan, wẹ rẹn Isọkẹn mose. Emwi rhọkpa ne ọ yi mẹ kpa ẹvbo na rre nian. Before you know it, okpia vbe ya miẹn mwẹ. Eni ya mẹ ya ghe, ẹ na khama ẹn wẹ ijo. Kẹrẹ ne a dee na, irẹn ghi rhie aro mẹ, ọ i mwẹ kpankan, kpankan, kpankan. Ah, levba, ọ ma i gie orhiọn mwẹ ghi sotọ. Ma gie orhiọn mwẹ sotọ. Isọkẹn ma miẹn vbe gbọn vberriọ. De a dobọ wẹ ọ wẹ ne uwa rrie Ẹdo, emwi esi ọ khama wẹ. Wa ma wa rrie igue emwa nian, wa rre emwa o. Ọ wẹ ne u ladian, ne u vbe gualọ uma vbe agbọn ovbi ọvbehe. Ọ ma te mwẹ dan. Ọ na ọmọ ne ọ rẹn egbe ne imẹ rẹn yi. Wẹ ke yo rre, ẹ i re wẹ emwi rhọkpa rhọkpa. Okpia ọkpa vbe wu yo aro, wẹ mẹ vbene uwẹ ya miẹn ọnrẹn. A? Uwẹ a na ta wẹ u kere erriọ wẹ nọkpa, erriọ ma wẹ nọkpa. Ẹ i wẹ emwi rhọkpa. Odagbọn gie ma wẹ vbe mwẹ. Ọnii wa ya ghe vbọ. Banbanna ni, ẹi rhie aro mẹ, ẹi zẹ yọ mwẹ. Ọ i do a ye ekhọe mwẹ do a zi uwu ghan. Ọmọsẹ, ọmọsẹ, ọmọsẹ. Emwi ne ọ ma nọ, iyesi ne ọ ma nọ, ẹ ọ zẹrẹ. Wẹ vbene ọ ye vbe khu wẹ, ẹ ọnii ọ khian vbe ya si kpankan kpankan. Wa wẹ ẹko tie ẹre, wẹ ọvbokhan nọ. Since ke egbe ne uwẹ gu ẹre guan, wẹ ghẹ ẹmwẹ uwa ẹgun mwẹ guan yi. Emwi ọkpa ne imẹ rẹn vbe khin mẹ, irẹn ghẹ iyesi ọ gu ẹre zẹ. Ẹ ọnii wa vbe a mu emwi rre ide. Wa rrie Ẹdo kpa, mẹ i kere nian. Iran ma mu rre, igho a miẹn mwẹ, iran ma mu rre. Wọ lele ẹyan kọn. Wọ lele ẹyan kọn nian. A i danmwẹ ẹdẹ mẹ, ne ọ na wẹ irẹn na danmwẹ. Eni mẹ ye ẹ danmwẹ nọ nọ. Ẹ danmwẹ. Aye, ọ i kpẹ ne I miẹn Osasu sẹ. Osasu. Osasu. A wẹ ghi rrọọ. Hẹn? Uwẹ? Wẹ rẹn, uwẹ. I wẹ ma vbe Osasu ghi rrọọ. Ọsẹ. Ọmọ ni khama mwẹ nọ sẹ. I na khama Osasu ne ọ rrie Ẹdo. Ne ọ ya ye emwa agbọn ghẹ ya gualọ igho. Ne ọ khian ukpọ ọmwa. Osasu wẹ irẹn yo. Ọ wẹ irẹn ye Ẹdo hiehie. Wẹ tama Osasu ne ọ rrie Ẹdo ne ọ ya wẹ emwi, ọ wẹ irẹn yo, ọnii wa sẹ ne uwa ya. Ẹ, ọnii ma sẹ. Osasu na mu ye unu tama mẹ wẹ, evbe zọbi ne irẹn wa gbe na, irẹn a hanmwa iga ne emwa khian. Ọ ma irẹn sẹ, a rrie. Ọ khẹke ne uwẹ understand okpia. Ikpia nọ, and secondly, ọmọ ọnii irẹn lose wẹ. Irẹn ho wẹ, iran si wẹ a igue na. Wẹ te, you know, another person te take over. Maybe that is fair, you know. Ah, maybe ọnii ọ muan wẹ, ọmọ nọ lose wẹ, ọ ikpa nẹ, irẹn ke rre okpia wẹ do rhie wẹ ye uwa zẹ evba nẹ. Maybe ọnii ọ zẹ ne ọ na wẹ irẹn yo, u fẹko gu ẹre guan nọ. Ẹ o, rhunmwuda wẹ ne okpia vbe ghẹ rhie mwẹ zẹ evba nẹ, ọ ma ho ne ọ khuan ne egbe ẹre. Ọ ma ho ne ọ ya dagbọn ghe a gualọ emwi ne ọ ma nọ khian ru. A dobọ, a gu okpia guan, ẹ na gbalẹ ebe ni yan, u fẹko a gu ẹre guan, no make. La ọnii sẹ. Ah, ọnii sẹ tẹ mwẹ. Eh? Ugbe vbe ọ wẹ irẹn ye Ẹdo. Ghi winna ugbo ni, ẹ ọ, eni a tie irẹn yi vbe arria na ni wa rre na. Ẹ irẹn rre do ya gbọn do ru. Ọnii ma sẹ na sẹ ọmwa ya ba. Ọ sẹ na sẹ ọmwa ya ba o. U fẹko gu ẹre guan, at least maybe uwa tama, tama, ọ na, u give a reason ne ọ ya, ne ọ ya. Lala, ọnii sẹ, ọmwa na la ogu guan, a le, ẹ le ke gu ẹre guan. De vbene uwẹ ne I ya guan? Fẹko gu ẹre guan, okpia nọ. And wẹ, ọ gele wa love you. And ọ ma ho ne ọ lose wẹ. U fẹko, u promise. Mu emwi ọvbehe rre, mu emwi ọvbehe rre, mu emwi ọvbehe rre. Ọma, de ni khian mu ẹ yo, gu mwẹ ya gu okhuo ni guan, ne ọ viọ iran mwẹ rre. Do ọ ma ho ne ọ khian iran mẹ, ne ọ rhie igho mwẹ mẹ. Uwẹ ke rhie igho ne mẹ rre na. Wa i na ru uhunmwu mwẹ dada emwi a gbe na. Ọ sẹ mwẹ ọ khin. Ọ sẹ mẹ eva. Wẹ ke rhie igho ne wẹ hama imẹ a? Ọ ma. Sọkẹn. Sọkẹn rre owa. Ani, ọmọ ni ni mẹ a. Ani. Emwi ya viẹ na, uwẹ wa ye khuan na wan yu. A vbe miẹn emwi ne ọ rre nẹ fua. Wa wa da yi. Sasu da yi ba. Lẹ ni tama. Eni wa o ni wa o wẹ wẹ. Sasu, u gha ye do a uyo. Ya, ena ma wẹ ke te mi na. Ena ma ke ka ma wẹ, I ma o ni jo ni a. Ọ ma, u gba uwu yo. Ya. Sọkẹn, u khian ji ẹre na. Ọ miẹn emwi ne ọ rre nẹ. Sasu, gọe, ne I tama wẹ gie na. Ẹwẹrẹgbe lẹ ma, ẹwẹrẹgbe fi owẹ lẹ ma na. Levba sẹ evba, mẹ ma i gualọ wẹ. Wẹ ne I tama wẹ na, a wẹ ẹmwẹ ọmwa na ne u mwẹ mẹ na, gie levbe ne a na fian. I ma ghi gualọ. I ma ghi gualọ, Sasu diọ gba wẹ ya. Come on, take your money. Oya, u ya de ye ke wẹ. Sasu, Sasu. Gie na a wẹrẹgbe miẹn wẹ ma. Wẹrẹgbe a rrie owa, uwu kpa. Sasu, uwu kpa. Wẹ ọmọ ni ni. U ya de ye ke wẹ. U ya de ye ke wẹ rrie owa. Uwu ẹgu ya vbe agbọn wẹ vbe ọ jiẹ. Ẹgu a gbe izẹ gbe ni ta. Sọkẹn. Sọkẹn, vbọ hin mwẹ mudia? A? Igbe vbọ hin mwẹ mudia? Wẹ na gu uyinmwẹ tosi ne uwẹ yin ni, wẹ na miẹn ẹre. Ọmọ ma kherha khin ye, mẹ vbe gbe uyinmwẹ na ne uwẹ yin na. Wẹ ghi wa mu amẹ, u wa hiẹ yan kpia. Okpẹlẹ uwẹ a rrie, ne uwẹ a rọnmwẹ. Okpẹlẹ u na, u miẹn obọ ya kpọkpọn, u miẹn obọ ya lẹ hiẹ mẹ vbe owa. U na hiẹ amẹ, u na hiẹ yan. A Sọkẹn. Iye, emwi ne ọ gualọ miẹn, ye ivan mwẹ o. Emwi ne Osasu gualọ ọ miẹn. Rhunmwuda I hama Osasu, I wẹ ne ọ rrie Ẹdo. Ọ wẹ irẹn ye Ẹdo. Ẹ, ugbẹn mwẹ wẹ irẹn ye Ẹdo, vbe ọ i gualọ mwẹ ba? Vbe irẹn i gualọ mwẹ ba, vbe ọ i do ru vbe owa mwẹ? Wa mu ye Ẹdo ne uwa ya gualọ. Wa mu ye Ẹdo ne uwa na gie uhunmwu, wa biẹ ọe ne ọ na gie Ẹdo a? Iye, u ma ma gbọn mu ye Ẹdo. U ma ma gbọn ne ọ rre Ẹdo. Ẹ i wẹ ne ọ ya gualọ. Vbene agbọn ya ma ma eva hẹ. Ẹ i gualọ. Vbe ọ i kpokpo mwẹ ba yi? U ma nu ehia mẹ kuọ. Ọ nu ehia be ne uwẹ wa re na. U ma nu ehia mẹ kuọ re. A mobọ wẹ na ta ihua nọ a? Wẹ ma nu ukpo ne ọ ya diẹn wẹ. U na hia mẹ kuọ okuẹ ba. Ha? Iye, ọhọn ne ọ gha diẹn ọmwa. Ọhọn ne ọ gha diẹn ọmwa. Ukpo vbe nọ ni gu ẹguan. Ọ diẹn ọmwa vbe ohan vbe uwan ye. Levba sẹ evba, ọghe ne uwẹ wa talọ yi na, ma de kan mwẹ. Mẹ rre, mẹ hama ẹn nẹ wẹ, mẹ ghi gualọ. Ne ọ wẹ ọghẹ ni wẹ ọghọ mwẹ. Ẹgbẹe ne ọ ba vbe orhiọn ni wu. I khama ẹn nẹ. Nana gbe ukpo ẹ ba orhiọn ni wu. Orhiọn gele gbe ẹ. Sẹkẹn, mẹ gu ẹguae wẹ na kpa. Sẹkẹn, mẹ gu ẹguae wẹ na kpa si mẹ. Ẹ mẹ wẹ. Ẹ mẹ wẹ ye ye. Sẹkẹn! Sẹkẹn! Ekọn de ẹ ovbi awa na mọ yin. Owẹ na, ẹ o bu mwẹ de vbe ẹdẹ nẹ na. Sẹkẹn! Rhie owẹ fo obọ mwẹ. Iran sẹ rriọ wẹ Osasu bu uwa do, wa na tua mẹ, wa na tua yan. Wa na hu emwi. Ah, do u gualọ, ma u tama ẹn u gualọ, ẹ nu do embarrass ẹ vberriọ. Ah? Egbe zẹ vbe uwẹ gu mẹ gui na, o do ẹ ma vẹ mẹ. Ẹ ma na, ọ sẹ ma eva khin. Ọ khẹke ne iran tama emwi ne u ma ma nu na. Ah, do u gualọ, ma u tama ẹn wẹ, u gualọ, ne ọ miẹn eke na ọghẹ, ne ọ ra rrie odọ. Ne ọ tuẹn nọ diọn nọ, ọ na do tama wẹ, igba khian ọghẹ tua mẹ yan, wẹ a ghọghọ a. Ah? Mẹ tobọ mwẹ ni mu egbe mwẹ rrie otọ, ni mu ekhọe mwẹ rrie otọ. Ẹ o, ta ya mwẹ ne ọ te fa wẹ. Wẹ ọ na gha ọtẹn mwẹ nọ, igba khian ghẹ na tua mẹ kuẹ, di mẹ a, ghẹ na rhie khama wẹ. Unu gba mẹ khama wẹ wẹ, I khama Osasu wẹ ne ọ wọ ghẹ, I ma gualọ. Ọ wẹ mẹ gie wẹ, ẹ wẹ gbe tọ ni emwi. Ẹ wẹ gbe tọ ni emwi. De Tosa su gele wẹ ne imẹ vbe na gele wẹ ẹmwẹ ọmwa. Vbene imẹ ha miẹn ni, irhiude ne ọ ma nẹ wẹ Sasu gha rrie Ẹdo. Ya ye ẹdagbọn wẹ ni, wẹ miẹn agbọn. Ne a gele do miẹn wẹ okpia ne okpia, ọ gele khin. Okhuo ne ọ te gbọnọ ima mwa vbe ẹvbo na, ọ ma sisẹ. Ne ọ gie oduma mwẹ ma okpia, ọ ma sisẹ. Rhiẹrẹ, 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 a miẹn. Irẹn wẹ emwi ne ọ tama emwi ne ọ ma nọ. Ọ wẹ irẹn rhie do, ọni ma wa rhan tuẹ ne uwa tua mẹ, u tuẹ irẹn. Ah, do uwa tama wẹ, okay, a khian. I ghi gualọ wẹ, it's better, e disgrace ni ne u mu nẹ nian. Ọni ma. Ẹwẹ o, Mudia. Ne imẹ ta si nian, ọ ma ye la wẹ họ. Ọ ma ye la wẹ rere. Wẹ ha mẹ nẹ wẹ, ne ọ wọ ghẹ, ugbẹn vbe ọ wẹ irẹn rhie do. Ne imẹ ta si nian, wẹ ma he họn. Ẹmwẹ ta na, u dẹgbe tama, ẹ a mẹ ne uwẹ tue irẹn. Ọni ma. Ọsẹ mwẹ, okhian keke ni tama ẹmwata nọ. Vbe ọ gha mẹ ni, ọghomwẹ, vbe ọ gha mẹ ni, ọ i da suẹn. Osasu i da suẹn vbe obọ mẹ. I gha wa mu amẹ rre vbe ẹdẹ ọvbehe na wa rrie owa mwẹ. I wa tẹn mu, I hiẹ yan. Ah, wẹ gbe emwi na, dede nọ na suẹn na. A vbe gbe. Dede nọ na suẹn na. A vbe gbe. Emwi ne ọ ma nian. Wa na wẹ mwẹ wẹ la wa na. U gha rẹn emwi ne ọ ma ne Osasu, du gele wẹ mwẹ Osasu. Ya gha mẹ, wẹ ne ọ lẹ mẹ, wẹ ne ọ gha lẹ. Ugbẹn vbe ọ wẹ irẹn mwẹ yin, a ye dagbe irẹn ru, wẹ ne ọ lẹ. Isọkẹn mudia, emwi na tuẹ, tuẹ, tuẹ egbe yi. Ah, dobọ vbe u khian guan ọmwa guan, u fẹko guẹ guan. U do a mu embarrassment nẹ, u do a humiliate ẹre as if he's not a human being. Ọmwa na gbọn nọ nian. Ah, dobọ wẹ na gbe odẹ na tọrọ, ọ diẹn wẹ. Ọ diẹn mwẹ vbo? Ọ diẹn mwẹ vbo? Irẹn ma ghi diẹn mwẹ, irẹn ke bu mẹ a de wi, irẹn ọni irẹn a zi mọ sẹ a. Ọmwa ni diẹn mwẹ hin ma lele. Ẹ nọ diẹn mwẹ a lele. Ẹhẹn, u rhie uyi nọ kẹkẹ, u rhie nẹ. Tu uyi nọ ni hin. U rhie nẹ. Vbe ẹ i rhie uyi nẹ? I gie odagbọn mẹ. Ọ wẹ ọ ghi ga na mwẹ yẹn gha mwẹ vbe igue. Emwi da mẹ hua. Ọ, unu na so, u na tua mẹ, u na tua mẹ, u na tua mẹ. Igue tọ ẹ da suẹn. Ọ ẹ da suẹn, ya khama ẹn, wẹ rhie kha ẹgue, tọ ẹ da suẹn. Ọ ẹ da suẹn, gọmẹ ya khama ẹn, tọ ẹ da suẹn, ghe Osasu. Ọ ẹ da suẹn. Mẹ mẹ emwi ne egbe ba wẹ ba na. Mẹ mẹ, ah, wẹ fẹko te nene mẹ. Ah, ẹ fẹko ta. Ha, mẹ miẹn o. Irẹn wu ye mu mwẹ. Gba emwi ne I gha ru vbe ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe na. Ghẹ, ọ ye ne I ya ya mwẹ rre na. Sasu, la wo wu ne u ya bọ mwẹ. U deghẹ wẹ emwi hia fẹfẹ ne I ru ni, vbene emwi hia ya ma ne ima rẹn. I gha ye nian. Sasu, Sasu. Gu mwẹ, gu mwẹ. Lahọ na, ya bọ mwẹ. Wẹ ghe ma vbe a emwi mẹ nian. Wẹ te wa rrie igue na, wa gbe orria mu ugho khian, wa ye ugbo ẹdẹdẹ gbe. I ho ne uwa rrie Ẹdo, ne u ya mu ma agbọn hẹ. Wẹ vbe a ke do de nian, ne ọ gha die igue na nian. Emwa vbe a ghi wẹ ọmwa agbọn. Vbene u ye na nian, mẹ ghi wẹ sẹ ọmwa. Lahọ, bu mwẹ gui, kevbe ne I rhie ruẹ, ne u ya bọ mwẹ. Lahọ. Sasu. Lahọ nian. Ọni nọ ne u da gualọ ne u du ma mwẹ, ne u do a hia mẹ kuọ mwẹ. U wa do hia mẹ kuọ mwẹ, rhunmwuda u mu ohu wẹ u rhie ibude mẹ ma rhie. Ọ sẹ vbe, ọ wa sẹ vberriọ ni nẹ. Ne ọ na wẹ ne ọ de na na miẹn ọmwa vbe nọ, wẹ rẹn vbene imẹ ye vbe ẹvbo na. Irẹn ọ lẹ kpa vbe ẹvbo na rre nẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ma gu mwẹ ru ekhọe mwẹ ma kpa mwẹ vberriọ, ne I ru egbe vberriọ, rhunmwuda a wẹ ọmwa ne imẹ nu ọkpọlọ. Sasu, eni ya ya mwẹ rre na, ne u la wo wu, ne u ya bọ mwẹ. Kevbe kevbe ne I ru wẹ, ya bọ mwẹ la wo wu, ọ wẹ khin. Ọ ma na ma, irẹn nẹ, I ya bọ ruẹ nẹ. Ma miẹn Ẹdo ne u tama mwẹ kẹdẹrẹ gha dee. I kue nẹ ya yo. Sasu! Sasu! Wa yo! Ya yo. Wẹ si mẹ nọ. Wẹ si mẹ nọ. Ya yo. Nẹ ko make na rhie rhie wẹ. Ya yo. Ma miẹn, I gha sẹ Ẹdo nẹ nian. Osanobua nọ kpa gbe ifuẹn mẹ. Ọ gbe ifuẹn nọ. Ne emwi ya make na de yọ. Ma miẹn vbene uwẹ ye na, I sua ẹre na wa rhọkpa. Wẹ ka ma, I na wẹ uwẹ gha kpa. Ọmọ ẹre ne ọ gha kpe isẹn, ọ wẹ ya dẹ egbe, I mudia. Rhunmwuda okpia ni wẹ mwẹ, ẹ o khian. I believe wẹ. Hey! Osanobua vbene I ka lahọ. Vbene I rhie Ẹdo na ne emwi ya de yọ mẹ. Wa bẹghe ẹre nian, wa rhie ẹre ye unu, wa rhie ẹre ye isọkẹn unu, ne ọ tama mwẹ, ẹ i khọ ẹmwẹ ọ ke rre, sokpan ọkpa nọ, I mu egbe nẹ nian ghi khian, ne emwi ya miẹn eke na de yọ mẹ. Emwi ya de yọ mẹ. Ẹhin, I miẹn eke na do mu igho ye unu. Yes. Ẹvbo na vbe rẹn wẹ imẹ ye Ẹdo. Iran rẹn mẹ ye Ẹdo. Imẹ gele Ẹdo na ni vbe rhie na. Sasu, wo sunu. I wa ru emwi wa la mwẹ orhiọn. I rhie Ẹdo, imẹ rre Ẹdo. De vbe a ya la moto? Sasu. A vbe sẹ evba ni, a vbe gberra evba. Mo rhie osotọ, ya gualọ. A gualọ, a kobọ kugbe, ne eke na ya rrie. Wẹ zẹ egbe gie ka vbe sẹ ẹghẹ ni. Ẹ i ba ma wẹ. It's okay. Sasu. It's okay. Sasu rhie Ẹdo. It's okay. Iye ya ye vbe ẹvbo na wẹ. Osasu mwẹ, ọ rhie Ẹdo. Hey! Nọma ya kha mẹ na, nọma ya. Osasu rhie Ẹdo. Osasu rhie Ẹdo. Nọma, wẹ nọ ya kha mẹ nọma họn. Wẹ gha de mu moto nọ kua de. Ah! Ọ de nọ, ọ de nọ, ọ de. Ọ lunu ẹsẹ, ọ lunu ẹsẹ, it's okay, it's okay, it's okay. It's well, it's well. Yeah, Sasu. Sasu, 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 Sasu. Oye na, what's wrong? What's wrong? Sasu. Imi ko ni ya do ni. What do you? Igho. Sasu, igho ni gbe ni. Sẹ vbene I ya miẹn igho. It's okay. Sẹ vbene I ya miẹn igho. What happened? Okay, what happened? Sẹ vbene I ya miẹn igho. Ọkpa ni ba ni. Mẹ ho ne uwẹ a rhie Ẹdo na. Ne uwa rhie Ẹdo na. Ọkpa ẹse. Ọ wẹ mẹ wẹ na, eh? I ma wẹ na, I wẹ na. Eh? Okay. Ya ya kpọnmwẹ wẹ. Ẹdo. Ẹ kpọnmwẹ. Ẹ gba hẹ. Gbagbe na. Gbagbe. Sasu. Emwi ne I tama wẹ wẹ. Ma ne do wẹ ye na. Ẹdo ne I na. U khian miẹn emwi ne u ya wẹ a rhie Ẹdo. Ise, ise. U khian miẹn emwi ne u ya wẹ a rhie Ẹdo. Ise. Ekhi mẹ muẹn ne wẹ Ẹdo na. Ẹ gu khian na ma wẹ. Wa ye Ẹdo ni. Emwi fẹfẹ ne ọ da wẹ wo, u sẹ na kpasẹ. Ise. Sokpan ọkpa nọ, eva nọ. Okpia nọ, okhuo nọ, ọ na wẹ Ẹdo ne u rhie na. U miẹn la vbe odaro, u miẹn vbene ọ ya wẹ a khian, emwi ne ọ da ẹsẹ vbe egbe, ọ khian sa. Akhasẹ. Akhasẹ. Ohẹn. Wẹ a mu moto rre ba. Akhasẹ. Ohẹn. Ohẹn, ohẹn yọmọbọ, ohẹn yọmọbọ. Ẹ o, ohẹn. U ta nẹ, erriọ khian je. Ẹmwata vbe nini, igho na, igho na bun. Ẹvbo ebo ma rhie idẹkpo, Faco bag ne iran khian na. I rhie ẹguae ba. Okhuo, Faco bag ni ye vbe 300 naira, iran khian. I vbe do ukpọn ne ọ mu sẹ vberriọ, a loko na. Taloko, I ke lo sẹ vberriọ na. It's okay. It's okay. Kabọ vbe. Sasu. Mami. Kí ni ti? Mami, o ni ma gha zẹ rẹ dede. Ekpa ghi mẹ vbe Isọkẹn. Ọ na wẹ ne iran rhie Ẹdo. I wa lọ mu ukpa mu werriẹ vbe ẹmwata, ẹmwata. Kevbe wẹ na vbe rhie obọ vbe yọ, ya ye Ẹdo vbe akhuẹ. Ẹmwata. Ee, Osa wẹ sẹ o, Ifi. Wa vbe la owa agbọn, I gele vbe do ghẹ ya gele vbe ladian. Osanobua te wa vbe gbe mwẹ ru ebọ nẹ, ne I ya vbe de yọ. Ọ ma, emwi ọkpa ne imẹ a khama uwẹ nẹ. Wẹ ghe wa ne Iyore na, ọ vbene uwa ya wẹ emwi wa hẹ. Ẹre u do sẹ odọ nẹ, u do miẹn isẹn ne ọ kọnkọn sẹ Sọkẹn. Ẹn, Sọkẹn ni ma gbe ovbi ọkhan ni, ọ ma gbe ẹmianmiẹn. Emianmiẹn. Ẹna. Inu na ya fẹfẹfẹ, ẹyọn zọ. Ẹhẹn, ẹmian te ta na. Emianmiẹn. Ọda yọn zẹ iro na rre. Osanobua iwẹ, Osanobua, Osanobua dọkun na la vbe uwu. Ne ọ gbe uwẹ ọkọ gbe okhu gbe ẹtin nọ. Wa ye odọ ye ya ne uwa gualọ te uwa miẹn ọmwa. Uwa do wa rhie. Rhie ẹre, emianmiẹn. Irẹn mwẹ ne I ta. Imẹ te mianmiẹn Isọkẹn. Irẹn gie mwẹ odẹ na. Irẹn gie odọ ima. Ẹre I na vbe yo. I rre I do mu igho yọ. Osanobua vbe ne ka nọ gbe mwẹ ru. Kakabọ, I ẹgbẹra, e ya mudia nuẹn ne ọ ma. I ra miẹn Iyosa ẹtin vba. Lahọ, iran ye rinmwian. Lahọ, wa ni vbiẹ orọnmwẹ vbene uwa ya i wẹ emwi hẹ. Ẹdo iran wẹ ikhuo ni mose, ikhuo ni mose ọ vuẹn. Ọ ma nuẹn wẹ ya miẹn ọmwa ne uwa miẹn. Ee, I wẹ ne I tama wẹ. I de o. Ẹ ma ye. Wẹ iran do. Ee. Sọkẹn. Ma ye. Igho ne rhie ye owa ima mẹ. Ah, ah, igho rẹrẹ. Igho mẹ carry a wi owa na dẹ. Imẹ ra. Eje. Ẹ sẹ mẹ na wẹ ne mẹ do nọ wẹ na, rhunmwuda ma ọmwa vbe gba rre owa. Oje, oni wa kiri ni igho. 30,000. Iran ya zẹ meeting. 30,000. Ma nọ mu mwẹ igho. Ye, u ma ke ne u rhie yi. Wẹ ma ke ne u rhie yi. Ẹ wẹ tama mẹ na. A ye na wa do rhie 30,000. Meeting a ya zẹ meeting na, meeting ọsẹ nẹ. Iye guy ni ma khian. I gha khian guy, I ya rhie ba ẹre. I gha khian guy, I ya rhie ba ẹre. Ọ sẹ ọmwa do gba sẹ vberriọ. 30,000 ọmọ obọ ọmọ wẹ ma miẹn ọẹn. I ma wan ne ọ rhie. I ma biẹ oyi, oyi rre owa na. A ghi la owa do mu. Uwẹ ma rre owa nodẹ, ma te kie ẹkhu ye otọ vbe I gha rre vbe Osasu. Ma te kie ẹkhu. Meeting ne a zẹ nian, ọsutọ ni. Erha mwẹ vbe iye mwẹ ne ya zọ na. Na ivbi ikun emwi na. A i khian rhie igho mẹ. I na kue wahala na. A do la owa rhie igho vba. Ha? It's okay. U ma rhie. Ah, ah, je, je igho wẹ ya wu, je ya wu. Ẹ o, I ma mu oyi o nẹ. I ẹ ti mu oyi, te I nọ. Rhunmwuda ọmọ emwi ne I gha ru, ọ sẹ ne a nọ wẹ. Ma rhie igho. Ah, di gualọ igho, ẹ ti khama wẹ wẹ, je gualọ igho ne u rhie igho mẹ. Ma rhie igho nọkpa, ma rhie. U ma rhie. Oh, I wẹ do mu imoji na. Ẹ, It's okay. I mwẹ ọmwa vbe he, I mwẹ ọmwa vbe he ne a nọ. I ke ya ru emwi ne I wẹ a ru yọ. I mwẹ ọmwa vbe he ne a nọ, Sọkẹn. I ma rhie, je, I ma rhie. Ẹ ti vbe rhie vbe khama wẹ nian. U ma rhie. I ma rhie o. Ẹhẹn. Vbene u na khama mwẹ nian, u ma rhie, mẹ wa rrie wa ghe lala. I ya ya mu ẹbọ gbe nọ khin. Ẹ ọ sẹ ne a nọ wẹ ne u gba nọ khin do rhie ne u tama mwẹ. I ma rhie o. Mẹ a ya mu ẹbọ gbe nọ khin. I ya mu a ye lala gbe. Ọmwa ne ọ rhie igho ni, rhunmwuda I ma rhie, I ma yo ẹdẹ iran ya khu igho na. Nọ khin o. Vbene wa sẹ na, ẹdẹ a gbe rhie, rhie mama gbe rhie ọpia, rhie ohiga. Iko iga rre, I vbe do ha mwẹ, I ya vbe ha mwẹ erha rre owa, mẹ ọ vbe yo erha, I ya rhie ẹki ya ha mwẹ, I ya khian. I ya khian rre ne I rhie igho ye owa, ọ ma rhie evba ne ọ ya mu igho nia. Ọ ya mu igho nia. A i vbe do nọ na nia, igho ni ye mwẹ rhie ye owa, a i vbe 30,000. Igho na kpọlọ gbe nia, ẹghẹ na wa ye lala. Ẹghẹ na ye lala, a ya mu ẹko nẹ. Ne ọ ya hu ẹvbo gudugu. Ọmwa ni a bu ẹre. Ha? Oko. Iye, iye. So, kẹ ne uwa tama mwẹ? Iye, I la wo, ẹ gui. Okhin. Ne. Okhin. Iye, I wa tama tama ni. Ọghe ne ẹmwata. 30,000 u gualọ ni. I ma rhie. Sọkẹ. Ma. Sọkẹ. Dede ne u ke ra. Sọkẹ, u ma vbe rhie kherhe vbo? Unu wa mu mwẹ hia. Dede ne u ke ra. Sọkẹ. Iye! Iye, la wo, ẹ gui. Sọkẹ, wa yọ vbe wo yẹ o. Ah? Iye, Osasu iye na nọ ya rrie Ẹdo. Ọ wi mwẹ, ọ gualọ igho ne ọ khian ya rrie Ẹdo, wẹ mu amẹ wẹ ne ọ rrie Ẹdo. Sọkẹ, ẹmwẹ ne u ta nẹ vbe egbe ta. Egbe ta te gua. Sọkẹ! Uwẹ! Sọkẹ, uwẹ! Uwẹ! Sọkẹ. Osasu ne ya rrie Ẹdo. Sọkẹ. Osasu ne ya rrie Ẹdo, ya rrie Ẹdo. Mẹ ọ kẹkẹ ne ọ mwẹ nene igho ne uwa mu ne boyfriend ne ọ ya rrie Ẹdo. Sọkẹ. Wẹ mẹ ọ kẹkẹ ne ọ susẹ, ne u mu nene igho, ne u mu gie boyfriend ne ọ mu a rrie Ẹdo. A Sọkẹ. Ẹmwẹ ọba rọ mwẹ unu o. Sọkẹ, a khama mwẹ wẹ uwẹ duẹ nana. Ọ zẹ na Sọkẹ, wẹ wa duẹ. Iye mwẹ, okiri ma. Okiri ma. Ye unu ẹtin ni igho ne u mu. Sọkẹ, ye unu ẹtin ni igho ne u mu. 30,000 ni ẹ rhie, 30,000 ni ẹ ma rhie igho mwẹ. 30,000 ni wa kpalọ rhie ni. 5,000 rẹ wa ma rhie. 30,000 ne ọmọ bọmọ wẹ, u na mu gie okpia. Ah. Itete mwẹ ne iran tama wẹ, ya vbe tọ na ma wẹ Sọkẹ, Sọkẹ, u tuan mwẹ. Mẹ sẹ wẹ te biẹ ọmọ ne ọ tuan mwẹ, ma ẹvbo tuan mwẹ Sọkẹ. Sọkẹ, wa ru imọ na. Sọkẹ, wa ru imọ na. Amẹ aro Sọkẹ, irhi ugbo. Ovẹ ayun, irhi ugbo. Ihua vbe a vbe a vbe gai. Ma tuan mwẹ, u na mu mwẹ, u na mu koko. A Sọkẹ. Sọkẹ, do mwẹ 30,000 mu, u na mu gie okpia. Sọkẹ, u na do mwẹ 30,000 mu, u na mu gie okpia ne ọ ya rrie Ẹdo, ne ọ ya ma vbe agbọn. Isẹkẹ mẹ de iyeke. Iran unu ya ma vbe eke ne ọ ye rre Ẹdo. U vbe rre ne u do, ne u vbe nọ vbene egbe mwẹ ye, ma i miẹn wẹ kẹghẹ ne iran die. Iye ọma ẹmwẹ mwẹ. Ẹ i vbe a mwẹ emwi ne I gha ru owa ọsiẹ. Iyuẹ. Iye mwẹ ma. Mẹ i na wẹ, ẹ rhie uka ye. Rhunmwuda ne ọ sẹ wẹ i na kpa, wẹ ma ghi sẹ emwa. Ẹ o, ẹ o, iye. Ẹzẹdẹ ọre, iran ọnii siẹ. Unu ya, ya vbe yi mẹ rre vbe na, na do mwẹ emwi, mẹ ke na gu wẹ. Unu bọ vbe emwi ne ọ bun gbe ne iran ru. Okay. Emwi wẹ na da mwẹ ẹtẹn mwẹ. Sunu, ma ghi ye, egbe na i wa guọ mwẹ. Kọ. Iye mwẹ ọkpa ma sunu. Degbe ra wa. Ẹ gbe wa ra mwẹ. Kọ. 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 Di ori ra mwẹ. Ya, ma ghi ma ẹ. Emwi ne a lele, de ne ọ rọ ni lele ke a. I mwẹ ọhẹ kherhe. I te vbene I ka ẹwẹ nẹ. I na wa zẹkpẹ ya lẹ. Emwi na hẹ gha lẹ do viọ mẹ gu mẹ. I khualẹ mẹ. Ẹ, ni lẹ ke. Ọna ma, ọna mẹ ya tẹ mu wẹ, kẹghẹ ne a do ma ghi rre. Ana, ovbi ọkhan na, vbe ọ ghi sunu? Mẹ ghẹ ẹsọn vbe gbo khian wẹ wa vbe odọ. Ẹsọn nọ. Ẹ, mẹ ya tẹ mu wẹ. uwẹ. Isọkẹn ma gbe, ọ ma mu mwẹ. Ọ na wa mu mwẹ, ọ na wa mu mwẹ 30,000. Ọ na mu gie okpia. Irẹn ma dẹ rẹn mwẹ ọvbehe na vbe agbọn. Mẹ te ka re uvbi ye, I ka uvbi. I ma mwẹ vbene na, vbene I se ka re mwẹ na. Ah? Iye Osanobua mwẹ. Ọdẹ. Ye. Ye. Ye, gie gu mwẹ na. Ye, wa iwinna ne I na miẹn na nian, eh? Wa iwinna ne I na miẹn, di iwinna, iwinna, iran rhie 30,000 nọ. Ọ ma ye, ya rhie nuẹn vbe akhuẹ. Ya rhie rre. Eke ne uwẹ wa na miẹn, ya koko vbe gu mwẹ 30,000. 30,000 ne ọ mọ mọ wẹ. Sọkẹn ya koko vbe gu mwẹ o. I ma ya dẹ wẹ ku igho ni. I ma ya dẹ wẹ ku a. Di uwẹ yo mẹ ni mẹ ya vbiẹ ada, ni ya vbiẹ ada. Wẹ dẹ nu a vbiẹ. Wa mi ghe kọlọ. Di gie gu mwẹ na, gie gu mwẹ o. Sọkẹn ya koko vbe gu mwẹ. Di la wo wo nẹ, ye. Sọkẹn u gbe mwẹ. Ah, u gbe mwẹ, Sọkẹn u gbe mwẹ. Sọkẹn u gbe mwẹ. 30,000. Ah. Di ya rhie nuẹn. Ee. Ya ke mu gu mwẹ nẹ. Ya ke mu gu mwẹ o. Di gie gu na ye. Àwa gua. Sọkẹn ya ke mu gu mwẹ. Ena mi wo na, iwinna, iwinna ọkpa gu mi, iwinna. Sọkẹn gbe mua. Sọkẹn ya koko vbe gu mwẹ, ọ ma koko gu mwẹ, u la wa na. Sọkẹn u la wa na. Je u miẹn mẹ ghi mọ kpa ọmọ nu mwẹ, mọ kpa ọmọ nu mwẹ, u gui mwẹ ya da, u gui mwẹ ya da ni a rhie bẹ, u gui mwẹ ya da rhunmwuda 30,000. Sọkẹn ne u na ru ọkpa, ẹ ọmọ ni mwẹ, ẹ u na duza. Ẹ u na duza, ya rhie igho mwẹ gu mwẹ, ne ọ ma biẹ, ẹ ya rhie mwẹ mwẹ. Ya rhie igho mwẹ gu mwẹ o. Ha! Iye. Iye. Vbọ sunu? Ọwọ. Eh? Vbene I wa rre emwa na da ye, a da. As in, vbọ sunu? Iye mwẹ ma kue ne I la owa, ọ khu mwẹ yo re. Wẹ vbọ sunu? Wẹ ẹgba khian mwẹ Osasu. Vbene I kegha miẹn wẹ, ne ọ rrie Ẹdo, I ma rẹn ọnọ I gha tota ye igue na. Rhunmwuda, keke ne ima rhirhi wa la, iran wa gie ima, iran wa viọ iwe, wẹ ghe egba khian ni lele khian, ẹmwẹ igho, ẹmwẹ ọkugba, ẹmwẹ ukpọn, ẹmwẹ emwi rhọkpa. I do ghe, I ma te zin ọnrẹn. I na do tie, I na do khama ẹn wẹ ne ọ rrie Ẹdo. Egbe ọ vbe ye Ẹdo, emwi ya ma. Egbe mẹ wẹ ọ ye Ẹdo, emwi ya ma nẹ. I na wẹ ne ọ rrie Ẹdo, wẹ ke da dẹ ọ ma kue, ọ na wẹ irẹn yo. Ẹghẹ ne I ya ma vbe do a mwẹ egbe zọ, I na do a lele ẹguae wẹ vbọzẹ ọmọ na ye Ẹdo, I na do ya mẹ kue ru emwi ya fẹfẹ. Okiekie erriọ na do khama mwẹ wẹ irẹn a yo. Ọ i wẹ irẹn a yo nian. Ẹghẹ ne ọ vbe do ya mu ẹko irẹn a yo na nian, ọ ma i gha mwẹ igho ne ọ khian ya rrie Ẹdo. Vbọ i sunu na, vbọ i sunu? I na do ya do 30,000 iye mwẹ rhie, na rhie ne Osasu ne ọ ya rrie Ẹdo. Ah? Uwẹ? U do ighi ye 30,000. Hey! Ẹhẹn, wẹ ni o. Iye mwẹ khu mwẹ ya da. Ẹhẹn, ọ ma na, emwi ne ọ ma ni hin. Ah, ah, wẹ din. Ọse mwẹ, 30,000 naira. Ọ ghi ye. U na wa rhie ne boyfriend. Ọmwa ne u ma rẹn do ẹ. Ọ ma. Ọ ma. Ẹo, ọghomwẹ. Eh? Imẹ te bu uwẹ a dee zẹ vbe ọse mwẹ. Imẹ te bu uwẹ a dee ne u te khama mwẹ vbene a khian mwẹ agbọn mwẹ, ẹghẹ iye mwẹ khu mwẹ yo re. Ẹ, wẹ ni o. De emwi ne uwẹ ni ru? A, ọ tama mwẹ na, de emwi ne uwẹ ni ru na? Ne iran tama iye, de emwi ne uwẹ ni tama iye? Ha! Ne I lele wẹ ya tama iye wẹ, igho ne u kọlẹ, ne u rhie vbe obọ, emwi ne ọ ma, ọ ra de emwi ne ọ khin mudia, mẹ ma i understand. Ha! Ọse mwẹ, emwi dan ru o, emwi dan wa nọ, ọ na khu emwi 30,000 naira. Vbene u rẹn wẹ iye ọ manage, 30,000 ne u ma kuan, iye i keep ẹre na, u ya do mu, u mu ne boyfriend. U mu ne boyfriend. Boyfriend o, ọ da fo wẹ boyfriend. Ha! Boyfriend, boyfriend, a rhie obọ ne boyfriend o. A rhie obọ ne. Ehe, wa khian rhie obọ ne boyfriend, u ya winna, u rhie igho nẹ. Ẹ, igho ne u ma kuan, igho ghi ye, u ya rhie ne boyfriend, u rhie ọghuẹ nẹ, ọ ghi ye. Ẹhẹn na, dọmwa na i suffer, ọ wẹ. E to khian gualọ ma agbọn, ma agbọn ya gualọ, gualọ ma agbọn rre nẹ ba, e to khian vbe rhie ne igho ni ye mwẹ. Of course, of course. Mẹ ma gu wẹ a gie. Ọ ma gu mẹ la wo, no ja, nu lele mwẹ ne iran ni ye mwẹ. Ah? Ni ye mwẹ ke okhu mẹ, ke okhu mwẹ ye, ọ ma gu mwẹ ni la owa. Ah, ọta ni mẹ nọ wẹ, mẹ a ya rinmwian iye, de emwi ne mẹ a tama ẹmwẹ nọ wẹ na, de emwi ne I ya tama iye. U gha ma wẹ, u wẹ ghẹ, I ma ru sẹ, no, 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 no. I sẹtin. I mwẹ obọ, I mwẹ obọ, I mwẹ emwi nian, I mwẹ obọ. Wo mẹ, wẹ ọse ma vbe wẹ khin vbe yan na, wẹ ma vbe wẹ ọ gba ọse vbe. Do ọse ma eva khin, ọ khẹke ne u a rhie ẹmwẹ ni tama wẹ. I wẹ ẹ ti la, la wo, abi ọ, unu gualọ vbọ a? Ao, a dobọ miẹn wẹ ne mẹ na lele uwa ya rinmwian iye, de emwi ne I khian tama iye. De emwi ne imẹ khian tama ẹn, ne ọ mieke na gu wẹ la owa, de emwi ne I khian tama ẹn, la gu mwẹ guan. Rhunmwuda mẹ ma emwi ne imẹ a tama ẹn. So, I i ẹtin o. Iya. Ah. Gu mwẹ, gu mwẹ, gu mwẹ la, ọ ma sẹ evba ni, ma te vbe rhọkpa. Kemwi kemwi ne ọ rhirhi wa ladian, ma tama ẹn. De emwi ne ọ la, emwi rhọkpa i ẹtin ladian unu mwẹ. Ọ ma, na khama ẹn wẹ, Uzọla nọ de ya. Ẹ, wẹ ya tobọ wẹ tama ẹn. Since wẹ mwẹ avbe plans, wẹ mwẹ emwi ne uwa tama, wẹ ya tobọ wẹ tama mẹ gua to ghe. Of course, mẹ ma deny. Ma ye mo. Ini vbe khuẹnmwi na, ah? Orhiọn mwẹ de sotọ. Wẹ sunu da vbe Ẹdo, ah? Ima, Ẹdo iran wẹ imotimoto vuọn. Iran wẹ ne iran khian ne iran gualọ ke ma ẹdẹ. Imẹ vbe ne I khian khian. Wẹ ghẹ viẹ, wẹ ghẹ viẹ, ọni sẹ. Orhiọn mwẹ ma sotọ. Ya. Orhiọn mwẹ ma sotọ, I ma miẹn Osasu, I ma rẹn Osasu. Imẹ ke nọ je vbe Ẹdo nian. Sẹ, wẹ viẹ vbenian, mẹ, I mọ yẹn gbe biọ. Ah, uwẹ wẹ ne imẹ i ru wẹ. Ah, Iziegbe a mwẹ. Iye, deghẹ na hin ya mwẹ Iziegbe na na, eh? Unu wẹ iye na nọ kpa. Ọ vbe kpẹ nẹ nian. Yeah. Ọ vbe kẹkẹ, ọ vbe gualọ vbene ọ ya, emwi ma rẹn. Ra ne ọ vbe tie ima. Mẹ mwẹ telephone nian. Wẹ vbe mwẹ telephone. Wa ghi ru wẹ. Ọni sẹ ne uwẹ viẹ, ọni sẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ọni sẹ, uwẹ i do a ye ori mẹ ya gha na. Uwẹ i do a ye orhiọn mwẹ ya gha. Ya wa rhie ekhọe yọ wẹ, egbe, emwi rhọkpa ma wẹ, egbe rran rẹn. Ọni emwi rhie mẹ ekhọe. Wẹ ghẹ viẹ, wẹ a wa viẹ vbe iran na, egbe mẹ ya, e ya, ọ ko yọnyọn ẹdẹkegbe. Ma. Di egbe ima ẹvbo ya gu wẹ ne Osasu a rrie Ẹdo. Egbe ima ẹvbo ya gu wẹ ne Osasu a rrie Ẹdo. Ima rẹn mwẹ Osasu. Erha ima te gba tẹ. Te erriọ. Te erriọ. Mẹ ne ọkhọ mwẹ ni ru wẹ nian. Eviẹ na ne uwa do a viẹ na nian, egbe mwẹ ya, ọ wa lo owa mwa. Lahọ, eviẹ, eviẹ. Ekhi mẹ, imẹ mwẹ ovbi yayi wẹ, emwi rhọkpa ma sunu da ẹre. A wa rhie vberriọ. Lahọ. Wẹ hẹn mwẹ, wẹ hẹn mwẹ Osasu. Mẹ mwẹ. U ma hẹn mwẹ. Inu ke iye na ne u ya kpa ne u ma na hẹn mwẹ na? Han? Ọna nene okpia ne uwẹ mu iye imẹ vbe owa, u na mu gie ne ọ ya kpa rrie Ẹdo. Emwi ọnrẹn na hia fẹfẹfẹ ne u ru ne ọvbokhan ni, ọ ma ghi yerre. Osasu ma ghi vbe gie iyeke. Wẹ a, emwi sọkẹn da mwẹ, emwi ne sọkẹn ru mẹ, I i sẹtin mianmian, rẹn te ya wu. Ọvbokhan okhuo na, ọ do iye mu obọ mwẹ ne I ya rre Ẹdo na. Ọ na wa mianmian hia fẹfẹfẹ ne uwẹ ru mẹ. Erriọ Osasu na ye a? Iye, egbe ọ ma vbe winna, egbe ọ vbe gualọ iwinna nian. Inu ukpo khian ya gualọ iwinna, inu ukpo khian ya rẹn mwẹ, ọ miẹn iwinna, ọ ma miẹn iwinna, ẹ iwinna ọnii ọ mu imẹ na. Ọ vbe sẹ te a ye ruẹ rre, vbe ẹse ne u ru nẹ. Osanobua nọ gu mwẹ wẹ sẹ ne ẹse ma ye o. Ọ ye mwẹ rre, ọ ye mwẹ rre. Gbe emwi mẹ vbe de yọ nẹ si. Eh? Ọ wa wa sẹ do vbe nẹ na, nọ wa suẹn ni igho. Ẹ tọ ka gualọ eke ne ọ khuta yi nẹ. It's okay. Uki ne ọ gberra kpa. Uki eva kpa. Uki eha kpa. Uwẹ ọ yerre, ọ yerre. Ọmwa ne ọ yọ ọmwa rre, uzọla eva ọkpọlọ gbe vbe orhiọn ẹn. Wẹ yayi vbene uwẹ ya ru ẹmwẹ ọvbokhan ni, erriọ ya ru ẹmwẹ uwẹ. Igho rẹnrẹn u na wa mu, u na wa mu giẹ. Jẹ, ẹ de tọ ni yọ, ẹ tọ ni yọ. Osasu wa wẹ ẹmwẹ kakabọ. Ọ wẹ ẹmwẹ. Ẹn, wẹ ẹmwẹ. Mẹ ọ ka sa agbọn na khẹ wẹ. Uwẹ do vba ẹmwẹ vbe agbọn na. Ọ wẹ ẹmwẹ wẹ. Ẹ o, inu ke ọ ghi ye na ne ọ ghi kpa na, ne ọ na hu ẹmwẹ wẹ, ne na nẹ ẹmwẹ wẹ na, inu ke ọ ye na. A? Ẹ, sọkẹn wẹ ẹ te iran rhie nene Ẹdo ne uwẹ wa, ne isẹkẹ wẹ wa rre Ẹdo, u ma ghi ye ẹre vbe igue. Wẹ a tian, ẹ o, uwa ẹko a le erhunmwu, wẹ ne Osasu ne ya mu okhuo vbe yan mwẹ. Je itọ ni, nu ke guan si ma guan. Wẹ ẹ i te ẹmwẹ ọghe okhuo ni jọ, ẹmwẹ okhuo. Ah, ẹmwẹ wẹ ne ọ rrie Ẹdo. Ẹmwẹ okhuo, ẹmwẹ okhuo. Nu itọ ni ma mẹ. Osasu gha ghi mu okhuo na, ẹ i winna vbe ọ ghi ye. Ọ khẹke ne uwẹ vbe a ru ẹvbo orhiọn nian wẹ, ọse mwẹ kpa rrie Ẹdo, ọ kpẹre ne ọ ghi kpa vbe igue na rre, ọ ma ye mwẹ rre. Iyayi okhuo vbe, ẹ i winna okhuo vbe ọmọ ẹn nian. Wẹ vbe ẹdẹ vbe ro ẹe. Ẹmwẹ tan, ẹmwẹ tan, ẹmwẹ tan, iwinna ọnii wa mu wẹ. Areva. Iye mwẹ ne u ta na, ọ i te ya. Ee, igho rẹnrẹn ne uwẹ du imẹ mu mu giẹ, ọ ma yọ ni, ọ ma yọ ni ya ru ẹmwẹ wẹ. A ru ẹmwẹ gbe ne uwa eva gba ka mwẹ, ọ ma vbe yọ ni ye, ọ ma vbe yere, ẹ vbe ru ẹ, ẹ vbe ru ẹmwẹ wẹ ghe, ọ wa fi gbe, u ma vbe gbe irẹn mwẹ rẹn, ọ wa rrọọ vberriọ, Osasu. Ọ ma mu okhuo. Ọ ma sa vbe nẹ gie mu okhuo yan wẹ. But ọ gha danmwẹ ọẹn. Ọ gha danmwẹ ọẹn. Ẹ o wi yọ rre, unu kpogia. Ima o. Ọ rhie ẹkpẹlẹzẹ ya dian khian. Ọ rhie ẹkpẹlẹzẹ. Ah, wẹ dẹdẹ ma wẹ. Iya, ọ na ma sẹ na gie yi a? I ma understand, ọ ma sẹ na gie yi. Osasu ke kpa rre do. U mẹ rẹn ẹn. Ọtẹn ni wa tama rẹn, ọ tama rẹn, ọ kpa sẹ wẹ a, ọ wa lẹ. Vbene imẹ wa gu wẹ guan na, Osasu wa, okhuo wa rre agbara Osasu. Vbene I wa gu wẹ guan na. Yẹ, ne I wa tama rẹn ẹmwata. Emwi na na ka wa rre owa. Ne I tama ruẹ wẹẹ, Osasu na, ọ okpia ne ọ maa. Osasu ni, ifa ọghe ma bọ mwẹ. Mẹ wa rẹn wẹẹ, the moment wa rhie igho nẹ, ọ kpa sẹ wẹ a yi. I wa rẹn sẹrriọ, and ọ ma sunu nẹ nian. Ọ ma call wẹ, ọ tie wẹ a, ẹ o. Ọ ma tie wẹ. Ọhọ, vbe uwẹ vbe hia ne imẹ wa tama uwẹ na nian? Ọna kpa wẹ wa miẹn ta ye uwẹ wẹ, ọmọ okhuo, ẹkhuẹrẹ rre uwẹ guọghẹ, ẹkhuẹrẹ guọghẹ, ẹkhuẹrẹ okhuo ra khara guọghẹ, ọna wẹ wa miẹn ta yọ. Wẹ ne I tama. Ẹmwata ne ọ rrọọ mẹ tama wẹ. Ẹmwata ne ọ wa rrọọ ẹ tama wẹ na. Ẹmwata ne ọ rrọọ ẹ tama wẹ, da ọse mwẹ ọ khin. Ọ khẹke ne I tama wẹ ẹmwata. De wa emwi ne ọ wa ma. Wa focus on your life. Focus on your life. Yes. Look for another person. Focus. Rhunmwuda Osasu de egbe di igue na ne ọ do gualọ wẹ. It's not possible. Mẹ nian. It's not possible. Ebo ẹni. Ko vbene I wa bẹghe ẹre. Ifa ọghe ma bọ mwẹ yeye. No now. Ọse mwẹ ọ khin. Uwẹ ni kpa. Nene a fian ra wẹ ọfo, ọfo rhunmwuda ẹmwata ẹ tama wẹ. Ọfo. Ẹ o, I tama wẹ vbe ẹdẹrriọ, ẹ o, u love ẹre. Igho ne u ma yan, u ya do emu, u mu ne Osasu. I come and be. I come and be. Ọmọ o, I rrie owa. Ije mẹ ye so. Oh, mẹ worry nẹ si. Ọ mẹ ye ke ku. Oh, ina gu mi nẹ yi, ha? Ya ghe do sẹ ye ba. Ina, ina ya. Ije mẹ gu sẹ, ọ ma, ọ gu sẹ kpa, ọ ma ri sẹ ye otọ. Iran ọghẹghẹ ọkpa ma vbe iran ya rrie owa. Vbe na yan wa rrie na ke. Iye! Iye mwẹ rre owa. Iye! Mẹ nọ Osasu. Iye, mẹ ya ye mẹ. Egbe na wẹ. Egbe na wẹ. Egbe na mẹ, egbe na mẹ. Igba ori aka wọre. Iye, mẹ ya ma. Eri, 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 do, eri, do, do, wa. Wala, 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 la, la, wala, wa, la, wa, wa, la, la. Babe, come. Sorry, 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 sorry. Ko. U ma fi wẹ ye. Agbera, agbera, a do gbera ma wo do, sa gba gbera ma wo de. Iye wẹ. Iye. Iya, iye wẹ bu. Iye, oni, iye ka ha imẹ wẹ, Ẹdo fi ọmwa werriẹ. Ọghọ vbe imẹ na mẹ na. U ma bẹghe nian. Ikpọnmwẹ Osanobua. Mẹ gha gberra wẹ vbe odẹ irẹn wẹ, Osanobua gu mwẹ gberra mọ ni biẹ vbe odẹ o. Ẹdo fi ọmwa werriẹ. Ọ wa sẹ vberriọ. Ẹ, ovbi emwi ye ye ẹre mwẹ, Ẹdo wo, iran hia vbe owa. Iye. Orhunmwu ọkpa ne ọ ye Ẹdo, ọ khama mwẹ wẹ Ẹdo, ọmọ ose ra ọ rhiẹnrhiẹn. Ọvbokhan ọta, ọ ma easy. Ẹdo ọmọ ose ne evba ya ro ghẹ o. Ọ ghẹ sọnnọ rrọọ, a do miẹn sọn do miẹn igho. Ekere ọkpa ẹre ọna na kọlọ igho vbe evba. I wa miẹn sọn, I wa miẹn sọn, I wa miẹn sọn. Sokpan ọkpa nọ, Osanobua na do mwẹ ru. Eke I na ru ele gbuke, I wa ru ele gbuke evba. Wẹ kpa wa rre, ọ wa zọkan, ọ wa zọkan mu ima ya, ọ wa zọkan mu ima ya. Zẹ vbene u ya koko mẹ, I na ko wan, I na wa wan, ọ i kpẹ, I na do gu ẹre, I na wẹ, epa wẹ wa zọkan mu ima ya, I ma ghi ru na, kherhe kherhe, ẹ i vberriọ baba. Enọ wa zọkan vbe yan na, ọ ya mu emianmwẹ udu, ọ na wa mu wan sun, ọ na wa ghe mwẹ. Mẹ na kpa sia, mẹ ya mu. Ọ keghi kpa na do tie mwẹ. Ọ wẹ vbene I miẹn address owa khian, ne I miẹn enọba khian. Rhie ya tie ma, ma na na do gie odẹ ma mwẹ. Iwinna gha rrọọ, imẹ te wẹ ne gbuke lele ọmwa. Irẹn ghi mu building ni mẹ. Mẹ do viọ emwa, ena te vbe rhie imẹ ba emwa na viọ ẹre. Imẹ ghi viọ emwa, na ya bọ owa. Mẹ do i tota ne ya ghian, I do a ye obọ gie uhunmwu, wa wẹ vbe iran wẹ vbe. Erriọ odẹ wa ya kie mẹ. Erriọ odẹ wa kie mẹ. De nana vbe viọ ọmwa, vbe iran tie mẹ? E labourers. E labourer ni mẹ te vbe a ru lele ọmwa. Mẹ mọ ghi vbe viọ emwa. Mẹ ya winna. Mọ ghi vbe nọ wan. Engineer. Engineer. Osanobua wẹ sẹ, wẹ sẹ, Ẹdo na, ẹ o. Osa wẹ sẹ ye. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ ye. Osa wẹ sẹ. Ọmwa ni miẹn wa kpọnmọ wa Isọkẹn. Rhunmwuda, Isọkẹn gha tie, do gha khian, do gha khian, uwẹ hẹn. Ma bẹghe nian. Gu huẹn ma wẹ. Osa wẹ sẹ. Ọ ghi Isọkẹn ni. Irẹn ru wẹ rre nian. Ọ ma rẹn. Ọ ghi Isọkẹn ni. Osa wẹ sẹ. Okhian ne ọ wa vbe kẹkẹ ne ọ khian vbe ta gbe mẹ. Ọ wa vbe ikhian ni. Kakabọ iya, ọ ru eva lele egbe khian. Ẹ ta wẹ, ọ na gie odẹ ma na, ọ na vbe gie odẹ, ọ ya gie odẹ ma wẹ. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. I ka bọ kpọnmwẹ wẹ yọ, okhian ne ọ khian ni. Vbene Osanobua wẹ ne ọ wa vbe a ye, ẹ i vbe inọ. Inọ. Ọ ghi Isọkẹn nọ. Okhian ne Osanobua vbe ni ka wẹ ne ọ wa vbe khian vbe da kpọnmwẹ. Ọ wa vbe ikhian na ka wa na sọ ni ya obọ kpa. Ọ ma, ọ wu Ayọn ne ọ gbe imẹ ne Osasu, ẹre nọ. I ma yọn egbe. I ya mu ẹkọ, ma miẹn ọzogọ, ma miẹn hiọn hiọn hiọn. Vbene ọ fọfua, wa rhie ọ fọfua vbe obọ. Mudia, ta vbene iran ya rẹn. De ne uwẹ ghi nuẹn? Iye wẹ ne mọ ta mẹ gbe wan ni ma wẹ. I wẹ love mẹ ne, I love ẹsẹ mẹ pa. Ma miẹn vbene hiọn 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 ni. Ẹ girlfriend mẹ. Girlfriend mẹ. Koyo. I mu wẹ rrie ẹvbo mwẹ. Obẹ kemikemi. Ẹvbo ne wa i gu vberriọ. Vbe uwa nọ. You looking good. Owẹ khian nọ, iko na ma sẹ, ma sunu nọ. Development take over ni. Can imagine. Ọ take over ni. I ma wa vbe ku igue rre vberriọ. Mami, ẹ dọ mwẹ ki gore na. I ma ẹ. Ah, ah, ah. Oh, honey, that reminds me. Ah, I ma ghi yo wa yan gi vberriọ. Iye mwẹ. Oh my word. Iye mwẹ, iye mwẹ na miẹn wẹ ovbi erha vbe iye ra yan wa sinmwi mẹ. I ma wẹ yan gi sẹ vberriọ. Ọ ma khọ ọmọ ne ọ rre igue at all. Vbene u ta na? I tama wẹ. Ne irẹn na rre ẹvbo na nọ, imẹ ho ne I ya set nẹ ne ọ balance zẹ vbene a vbe Ẹdo na. A vbe balance nẹ, iran die Ẹdo, isẹ Ẹdo, ọ do gu sunu, ọ do blend. Ọ ma sẹ Ẹdo, skin ọghẹ ye vbene na. Ọ wa sẹ Ẹdo. Wẹ ma Osasu. You know what I can do? I go kpẹ wọn, I go polish ẹ, I do rhie ẹre ya tẹ. A rhie ẹre ya tẹ. Ọ de wọn. Ọsẹ. Osa wẹ sẹ wẹ, I mwẹ gbe iye vbene na. She's very young and vibrant. Oh, yeah. Yes, I have a good mother-in-law. Ah, yes, a mother-in-law to be. Yes, of course. Vbene wa love iye mwẹ na, ẹko wa rhie rhie yọ. Ẹko wa rhie rhie yọ. You welcome, you welcome. Ọ ye ne wọn ye khian fian mwẹ ko e. Welcome. Ya te wẹ ne u bu ẹre ye. Ugbẹn si yo enu wa mama. Ọma, okay, ọma. Wẹ ghẹ, ọma, wẹ. Ediọn ẹko kua. Ibẹgẹ, wẹ ye ẹko wẹ ya ku. Ẹko wẹ ne ọ ya ku. Okay, I'm coming. All right, baby. All right. I love. Ah. Ya wa ghẹ ọyẹn mwẹ wa sẹ. Ikuan wẹ ya wo hiọn, hiọn, hiọn. Wẹ na wẹ ne imẹ a jo igba egbe vbe ẹdẹ, ẹ kha mwẹ nian. I no go tire. Isọkẹn! Sọkẹn! Sọkẹn! Osasu rre. Iwẹ Osasu rre. Ẹhẹn. Wa miẹn wa ba. Wọ na ghọghọ yi. Isọkẹn nọ, Osasu, ọ mẹ ne do miẹn mwẹ. Wọ na, ọ mẹ ne wọ zuọ na ghọghọ yi, wa ghọghọ yi na, ọ mẹ ne. Koda! Okhuo lele ẹre. Okhuo lele Osasu Adigue na. Okhuo, I ma ka tama wẹ. I tama wẹ ghe wẹ nian. Ghe wẹ nian. I ma tama wẹ a. Ẹ? Ẹmwata wẹ, I tama wẹ. Osasu mu okhuo a dẹ. Ẹ o, mẹ ghi ne winna na, I wa kọ wa mẹ a dee, ya tulẹ mu a dee, do tama, I do tama wẹ oghe. I wẹ ọmọ okhuo rre, ọ to kpẹ nẹ igho, ẹ iran na lo ya. Iran nẹ igho nẹ, iran lẹ. I ka tama wẹ. Abi ma tama wẹ, ma miẹn agbọn nọ. Wẹ ma miẹn agbọn wẹ nian, a ma miẹn agbọn wẹ Isọkẹn. Vbene I ta sẹ, ẹ o. Ọlọbi mwẹ o, ọ lele a dee, bi nẹ, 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 wẹ ghẹ nian, ghẹ, ghẹ. Wẹ i viẹ yi, wẹ i viẹ yi. I ka tama wẹ, move on. Move on with your life. Osasu ọmọ agbọn. I tama wẹ guan. Abi ma tama wẹ, ẹbẹ a wa viẹ. Ọna khian gba ẹre. Eve ne uwa viẹ na, ẹ khian gba ẹre, ẹ khian gba ẹre. Wa rrie. Ma miẹn mwẹ. I rre evba mwẹ dẹrẹ, I gha tama wẹ, Osasu ọmọ na agbọn, ọmọ na agbọn, wẹ o, ẹ o, ọma o. Iye, wẹ kẹrẹrẹ a dee, ne imẹ vbe ọse mwẹ ya ke Ẹdo rre, I ma he wa re igu ruẹ guan. I wẹ ne I la sifẹn na do gu ruẹ guan vbe ẹdẹ nẹ na. Ma miẹn ọse mwẹ na. Ọ wa ma da mwẹ kakabọ. Ẹdo, ẹ i ma na miẹn egbe. I ya sẹ Ẹdo a dee, ọ wa ma obesi, ẹ ọ wa ya mu mwẹ. Ne evba sẹ evba mose. Do mu ukpa mu uwẹ rẹn ghẹ, ena ọ khẹke ne I rhie ya die owa. I do rhie ẹre ma wẹ. Okhuo ni yo ni rhie, ẹ ọ wa tota ke mwẹ na. Ẹguio, nọ na. Mẹ ghẹ wa ni ke do rre, ọ vbene uwa ya yin hẹ, ye ima na ni rre igue na. Wa ye sukuru odọ, ma yo vbe dian. Ọ ghi iran tie wẹ. Inu Aisọsa ye. Aisọsa ne obua, ẹ o he. Kọ. Do vbiẹ wo ne erha khin. Ovbi eko na. Iye ẹre. Iye eko na ye ke. Ẹhẹn. Ọ wa ma. Kọ. Ne iran tie erha. Eni erha ọ dia ẹse. Eni erha ọ dia ẹse. Iye, wẹ mẹ ma nọ ka. Wẹ gie wẹ ni eni mẹ. Eni erha ọ dia ẹse, iye. Eni yọ wẹ. Eni mẹ na gha Ẹvbo Imade. Ẹvbo Imade, ne gbe gie. Wa ma. Kọ, kọ, kọ vbe na. Ọ ma, ihọn. Ẹvbo, irẹn mwẹ ne u ta. Eji. Irẹn mwẹ ne u ta. Eji. Kọ. Kọ. Irẹn wo, ibe, ne I ghe ne I mu ye rẹ. Ne I ghe ne I mu ye rẹ. Ẹ ma ye. Kọ. Ihọn o. Mami, ọkọ yọ. Ah, vbene uwa ye, erriọ ne obi ye mwẹ na, ẹmwẹ na guẹ, iye mwẹ ne problem. Ma miẹn vbene uwa ta, erriọ wa sẹ. Ah! Ọ sẹ dẹdẹdẹ. Wa ya zẹ owẹ. Wa khian ladian, wa zẹ owẹ. Ma vbe ya zẹ owẹ. Ovbi okun, ovbi okun nọ, okun nọ. Mẹ wa wa gbada ne guọ, ẹ wa sẹ wa ye otọ, ẹ i siẹ 10,500. Ọvbokhan okhuo ne u rre, wẹ te rhie ẹre mwẹ. Ọ ghe de nọ khin. De nọ ghe de nọ khin. Ẹ o, isọkẹn ne ọ wa sẹ usẹ lele uwẹ, usẹ a wa rrie. Ẹdẹ na ne uwẹ do a rrie na, isọkẹn zẹ vbe egbe uwẹ. Uwa rre ne ọ wa mu okhuo vbe rre. Wẹ te rhie ẹre mwẹ. Ẹ sunu, ẹ sunu. Ẹ sirria, u sirria mwẹ rrie. Uwẹ rẹn ghe emwa na gbọn khian ta. Ovbi ọkhan ni kẹgẹ ne iran do mudia khẹ wẹ. De emwi ne emwa na gbọn ta ẹre? Iye wẹ sọ nian. Ọ ghe emwi ne emwa na gbọn ta na sọ nian. Ọ nu de emwi ne emwa na gbọn khian ta nẹ, ghe zẹ owẹ vbe agbọn. Ọ zẹ owẹ nian. Ọ khian nian. A sẹ emwi ne emwa na gbọn ta. Emwi ne ọ khian ọ ghi sọkẹn ni. Irẹn vbe ne iran ya gue guan. Irẹn vbe ne iran gue. People talk to people. People understand. Ẹ, u ya tama ẹre a? Ya gue guan. Ẹ gue guan nẹ. Gue guan, ẹ understand. Na wa na gbọn vbene imẹ ye. Ẹ, ọ ru ẹse na. Ọ iyobọ mẹ ya rrie ẹto. So, irẹn ma Osanobua mẹ. Vbene uwẹ ta na? Wa gue guan understand. Ha? Vbene uwẹ ta na? Iye wẹ sori oko. Isori oko. Ọ ni vbe sẹ na vbe sori oko. Ya gue guan. Understand. Ẹ understand. Ebo ne uwẹ zẹ na, ọ ma vbe họ. U gue guan, okhuo ne ọ mudia kẹ uwẹ, mudia kẹ wẹ, ne ekpo wọn wan dee, wa gue guan, understand. Vbene uwẹ ta na? Mẹ ma yi mẹ ye na. Ẹ mọ, Esọkẹn, ọ sẹ mwẹ. Asọsa, ọ sẹ mwẹ, ne imẹ rhie. Ihin, ẹ mọ ọ kha wẹ ghe ne iran rhie vbọ. Vbene imẹ ghi ru, mẹ khian rhie Asọsa na. U wẹ mwẹ e. Vbene uwẹ ta na? Imẹ tama uwẹ na. I tọ ọghọ mwẹ nẹ. Obọ mwẹ te I wa rhie ẹre hin. I rhie obọ mwẹ eva na te I wa rhie ẹre hin. I mwẹ obọ vbọ, I mwẹ obọ vbọ, I mwẹ obọ vbọ. A wẹ ne a gbe nẹ viẹ. Eo. Samọ, ya ghe ne I mu ye rẹ. U mwẹ obọ vbọ, u mwẹ obọ vbọ. Ọ te kẹkẹ ne uwẹ a mwẹ obọ vbọ. Ẹ mọ enọkpia, ẹ mọ kẹkẹ ne ọ mwẹ obọ vbọ. I wa khama ruẹ okhuo ne iran rhie, uwẹ mwẹ e. De ne u mwẹ obọ vbọ, u mwẹ obọ vbọ. Erriọ nọ vbe mwẹ. Ma vbe ya sẹ owa nẹ, de uwẹ khian rre evba. Ẹ o. U mwẹ obọ vbọ, u mwẹ obọ vbọ. Dele ye do nẹ. Emwi a gbe. Ẹghẹ na, ẹghẹ millennium wa je na. Wẹ a sẹ do, wa bẹ ẹghẹ, emwi ni bu fi wẹ yẹ. Ẹ i gu mẹ ye. Vbene mẹ vbe asọsa ya ku, iku ni ma ku, I ma ku. Wẹ vbe, iku ima gba, ah, mẹ vbe sọkẹn ku vberriọ. Wa vbe tie na, ne ọmwa nọ rre na, okhuo ne ọ dee na, uwẹ te rọ ẹmwẹ nẹ. Ọ na miẹn nene okhuo. Eke na miẹn. I te ni ghe ne mu ye. Akhia, wẹ, uwa, wẹ. Iye, mẹ ma understand uwẹ o. Mẹ ma understand uwẹ hiehie. Emwi ya ọmwa zẹ nian. Ah, vbene asọsa ni Moses. Wẹ kue bẹghe, iye wẹ kue bẹghe ọ Mose. Ah. Iye. Iran wẹ Osasu rre nẹ. Osasu rre nẹ? Wẹ miẹn rẹn? Ẹwẹ ma ye ama. Irẹn gie na tama wẹ irẹn rre nẹ? Ẹo, ọse mwẹ ọ miẹn, ọ na do tama. Osasu rrie ẹvbo na. Ẹ ọdọ wọ khẹke ne ọ ka dee. Unu ọmwa vbe wẹ I na họn wẹ Osasu rre. Ah? Vbe I miẹn ne uwẹ do momo giẹ, ne ọ ya kpa rrie Ẹdo. I ma khama wẹ, I na wẹ Osasu na, I na wẹ ọ mianmian egbe nẹ. I na wẹ ẹmwẹ wẹ ọ, ne irẹn kha wẹ ọ mianmian nẹ. Ẹgbẹn na ta wẹ ẹmwẹ wẹ ghi rrọọ orhiọn. Osasu wa rrie, ọ wa rrie ẹvbo na. Unu ọmwa vbe wẹ a na họn wẹ ọ rrie ẹvbo na. Vbene a ya ru emwi, okaro okaro ni, emwa na ka do land, ya ni zẹ. Ọ wa ka die emwa wẹ, okha mwẹ I rre nẹ o. 30,000 ọmọ obọ wẹwẹ. Ọ wa khian, ọ wa wu ya vberriọ. Mama, I ghẹ guan. Iye. Ọni ọkpa. Iran wẹ ọmọ khuẹrhẹ. Sọka. Sọka. Osasu wọn okhuo lele. Ẹki eghẹrẹ. Heu, erriọ a gbe erriọ a mu. A ma sẹ do. Ẹti. Heu. Ijebe. Ijebe. Osasu mu okhuo a dee. Osasu mu okhuo a dee. Osasu mu okhuo lele egbe a dee. Vbene imẹ na rre agbọn, I ma he wu. Ẹdanmwẹ wa kọ dẹn a nọ. Wa ghi tian do ya gualọ emwi ne ọ rrọọ unu. Ah! Ọ ma wu. Mẹ a khama wẹ imẹ i yi Isọkẹn. Ọmwa vbe he rrọọ. Mẹ. Mẹ ne imẹ. Mẹ i yi Isọkẹn. Mẹ ọ biẹ. Ọ gha danmwẹ. Ọnii ọkpa. I ya zẹ o, I oso. Sokpan, udazi na ya guẹguan ọhọn. Ẹo, ẹwẹ. Wo, iye ke vbe uwẹ mu ighi mẹ nẹ, ne ọ ya kpa rrie Ẹdo. Ọ do sẹ wẹ a, ọ viẹ viẹ, ẹdanmwẹ. Ẹdanmwẹ. Vbe wẹ I gho gu irẹn dẹ? De ugbe ka ne erha vbe iye mu mẹ ne I ya fi, ne I na gbe ga yọ ne I ya vuẹ. Ne I ye 30,000 ya dẹ vbe obọ ẹre. Ọdẹ nọ, ọdẹ nọ, ọdẹ nọ. Eo! Ee! Honey. Mami, emwi ne ima rhie ẹvbo mwẹ na, I gie ruẹ ma ye mwẹ. Emwi ne ọ ghi kẹ na, ọre, vbene I ghẹ ya miẹn emwi biẹ, ọ leke na levba wẹ emwa ne ọ khẹke. U do gha gu mwẹ owa as my beautiful wife. Yeah. Yeah. Okay. Then let me call you. What do I choose? Sasu. It's okay. Iran kele khama mwẹ wẹ u rrie ẹvbo na. Ọsẹ mọ na do gualọ mwẹ. It's okay. I wa ka obọ de busy kẹrẹ ne a dee. Ota na, ẹmwẹ gha mẹ kan sẹ, odọ wẹ, ne ọ de gu gba ọkpa. Sasu. I've been so busy. Wẹ, I ya kpa kẹrẹ vbe, do wọ na, do wọ na, do wọ na, you know. I wa gu iye mwẹ dọlọ emwi yi owa kẹrẹ vbe a dee, ọ wa ya ne. Ẹ o, Sasu, ọ wa sẹ vbe nẹ na nẹ. Ne uwa ya rhie ẹvbo na, u vbe gualọ mwẹ. Ẹ i mẹ gha mu wẹ na wẹ ne I ghi ghẹ te I wa de busy. You understand? Ọ ma fian mẹ rọ. Dọmọ koko nọ na. Eni ọ ya sọsa. E girlfriend, eva sẹ na, e girl ni iran marry. Ẹ na, ma ma ọkpa kẹ do rre, I do rhie ma iye mwẹ. Ẹ i nọ. Sasu! Okhuo ne u khian rhie na. Sọkẹ, vbọ khin, vbọ sunu? Sọkẹ. Ah, ii, mama wẹ wẹ okhuo. Sọkẹ. Wa sẹ vbe rẹ ẹgbẹ. Na. I ma te yọ wẹ rua, I ma fi ẹre. Sọkẹ, Sọkẹ, my ex, you know, my ex-girlfriend. Wẹ wẹ ne u de ne na khama, orhiọn na ku viẹ. I don't know. She never said anything about her. I'm sorry. Yeah, well, she's already my ex, so it's like a past story. So I didn't want to go there. Oh, it's a bygone issue. Better. Yeah. Past tense. Yeah. Remains in the past. Aisosa is now the new tense. Present. Yes, new tense. It's okay. Past tense. Okay, let's continue from where we stopped. Hey, where I got that from? So I say, you say, ẹ na viẹ ye, ọna ẹmwẹ sa, ọna ẹmwẹ te solve the problem ne ọ rre obọ na. Huh? Iwẹ kherhe kherhe Osanobua kpa rẹn ọmwa ne ọ ya kọn ya gha miẹn owo. Huh? Ọsẹ, a wọ obọ. Ẹo, imẹ ta vbọ na wẹ, emwi hia fẹfẹ ne imẹ wa ru ye Osasu, ọna hẹ iran sẹ mẹ sẹ. Ọna, ẹ i hẹ iran do ya sẹ mẹ sẹ. Erriọ ẹre nọ. Erriọ ẹre nọ. Iye. Erriọ ẹre nọ. Imẹ emwi ne agbọn vbe agbọn ye. Emwi ne imẹ ghọghọ yi wẹ, ọ wẹ ye owa ọnii. Wẹ ya owẹ vbe eva ya bẹghe nọ. E lesson ẹre na khin na. So that ọmwa vbe a rre, wa rẹn vbene uwa ya ru wẹ. U understand emwi ne I tama wẹ na? Emwi na viẹ yi, emwi na viẹ yi, a miẹn emwi ne Osa sẹtin ru, ọ wẹ a rre, ọ rre, ọ stay. N la wo wo, lahọ, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ. Ọ ma, a miẹn emwi ne rre nẹ fo. Ọ vẹ a gualọ ta. Erriọ nọ, erriọ nọ, orhiọn evbare nẹ. Evbare. Ẹ nu wo ne a rrie. Ẹ ya wu ọse mwẹ. Ẹ ya wu. Ẹ, nu wẹ, iyobọ na, ọ rrie evbare, ọ fresh khian, wẹ rre emwa na, la wo wo, a rrie evbare. Ẹ, a rrie evbare o. A rrie evbare. N la wo wo, ni le evbare. Ehe, wẹ la wa nu ya rrie evbare. Hẹ. Arọgba. Ọmwa rhọkpa kpe rhọkpa na, Osasu, Osasu mẹ nọ. Isọkẹn, ọ vbe je mẹ. Eyi wa, eyi wa ya agbọn vbe mẹ, Isọkẹn, eyi wa ya agbọn vbe mẹ. Agbọn. Ẹ, wẹ wa ya khian ekhue. A, ekhue a mose, u kọlẹ vbe ugbo wa, kọlẹ sẹ wa ma rherhe vbe imu ẹre rẹn, wa biẹ tua. Ẹ, u sẹ ne Isọkẹn sẹ lele uwa, erha uwa wa ya, erha uwa wa ya ẹgbẹe khian. Owẹ na rhan, ọ na rrie Ẹdo. Wẹ vbe na ya rrie Ẹdo hẹ? Wẹ vbe na tie igho vbe mu a rrie Ẹdo hẹ? Igho wa ya kpa a rrie Ẹdo. Owẹ na gha rrie Ẹdo, ọ ghi sẹ Ẹdo, ọ ghi ke Ẹdo, Ẹdo na mu okhuo do. Wa wẹ Isọkẹn. Ẹ, mẹ mwẹ ọna. Mẹ ya wẹ ya. Wẹ wẹ ne khian. Wẹ wẹ ne khian, ẹ lahọ mẹ ya wẹ ne imẹ je na. Ẹ lahọ mẹ ya wẹ ne imẹ je na. Vbọ rhie okhuo rre nẹ? Ẹ rhie. Vbọ rhie okhuo rre nẹ? Adozi ojo, adozi ojo. Isọkẹn mẹ, I ma ma vbe. Osasu. Mẹ ru yẹn ne ọ ya rhie rre ni, ẹ si rhia nẹ rhie, ẹ mọ. Ẹdo. A gele wẹ ọmwa gbọmwa ye ẹse, emwa gbọmwa ye ẹse. A gbẹnnẹ ye ẹse nẹ. Osanobua na gu mwẹ wẹ ẹse ne ẹse ma ye. Ọmwa ne ẹse ma ye mẹ ghi wẹ ẹse nana. Ne imẹ lahọ, ẹna mẹ ya do nana ne imẹ te na. Mo wẹ ke do, ọ ke do do na lo kore. Bọ na sọ wu kọ wa ye. Ẹyẹ, yo Osasu. Wa ta mẹ ghe o. I ma, I ya zẹ yo so sọkpan, I ma o. Ka mo Osasu. Ya gu ẹre guan, ya gu ẹre guan, la. La oje. Osanobua, ya mẹ wẹ Osasu na ẹ. Sasu. Ẹsi na mẹ ni okhuo ni. Ovbi ọkhan kevbe nọ ne ọ wa do suse vbe nẹ. Ọ ghi fi ọkhuẹn gua. Ọ rhie imẹkọ ke ẹmwẹ nọ ba ni rhiere. Ẹ ma. Ẹ ma, ne ọ do ya si ẹzọ ne ima vbe ẹvbo na. Vbene ọ yi mu ọwẹ ma gbọn, vbene ọ ma na rhie isọkẹn nẹ, mẹ wẹ. Isọkẹn ọ rhie, ọ ya o. Iye mwẹ, ke egbe ọkhan mẹ na, ke egbe ọkhan mẹ, ke egbe ọkhan mẹ ya. Mo ya rẹ nọ khan wẹ, okhuo ni ye sọ sẹ, irẹn ghi rhie, I do rhie ọvbehe rria. I rhie ọvbehe kha wẹ, okhuo ni a rhie. Mẹ ọ rhie, mẹ ọ rhie, ọ wẹ ọ rhie. Uku mwẹ rre evba ni ọfo, wẹ ọ rhie ya. Ẹ, ni ku ẹre ba. Ikpọsa ọkpa ghe, eni mẹ avbe evba uwẹ ta. Imẹ khama uwẹ rre, imẹ kpogbi mẹ yi. Okhuo ni wẹ ti rhie ẹre. Wẹ gha rhie okhuo ni, mẹ mudia ye evba zẹ vbe iye ne uwẹ. Awa. Iye, Asasa ti rhie ẹre. Emwi ne ọ ba vbe ẹwẹ ne mẹ rhie Asasa. Ẹrọ. Emwi ne ọ ba vbe ne rhie Asasa. Ẹrọ. Wẹ ọ rhie mẹ a. Wẹ winna iwinna sọnnọ rọ a. Ọma. Ọ? Ẹ, ba na question. Wẹ winna iwinna sọnnọ rọ. Ọ ma sọnnọ rọ. Wẹ i kan mẹ kan ni. Ẹhẹn. Mẹ kan wẹ na, wẹ rhie ya ma, ẹ rhie biẹ ye owa na. Ọ biẹ jọ, ọ biẹ jọ, ọ biẹ. Ọ biẹ, ọmọ ne ọ biẹ na wa bun. Ẹ ma rẹ jimi, mẹ vbe lẹvba. Ẹ ma lẹvba, ikhuo bu vbe na rent, a rent iran, a ya ru iye vbe marriage. U ma na jo hẹ wẹ. Iran rent iran, iran mudia, ọ wu iran iye vbe. Ẹhẹn. Ẹni mẹ khare. Ẹni mẹ khare ghe jọ ne uwẹ jọ na ghe, uwẹ ya si je bẹje. Vbene ọ ghi khọn wẹ ne uwẹ, imẹ khama marriage ni lẹvba. I lẹvba, imẹ khama uwẹ. Ike, u rre o, u ma rre o. Asọsa, te a rhie ẹre. Ee, a miẹn vbene ọ ya gba ẹre. Otọ abakhun, a rhie Asọsa. Ẹhẹn. Iya, Isọkẹn, wọ biẹ ọe. Isọkẹn, iye ọtẹn nọ. Isọkẹn mu ẹdẹ, mu ẹgọgọ, iran mu itan mu ẹgọgọ vbe gbe uwẹ, iran zẹ wẹ gha rhie ẹdẹ ne uwẹ jọ na, ne uwẹ na wẹ nene emwi wẹ i khin na, uwẹ ghi nene ya tama okhuo vbe do rhie, imẹ vbe nene okhuo ye, odaro imẹ vbe ye, iyeke mẹ vbe ye, uwu wẹ tu mọ, u rhie! U rhie! I rhie egbe. Iye, iye, Asọsa, I rhie egbe. Wẹ ma bẹ ugba wẹ, ugba wẹ Asọsa. Ugba wẹ, ugba wẹ, ẹ tẹ wọn. Mẹ i bu ye uwọ ru nẹ vbe ye vbe. Mẹ a bu ye uwọ ru. Ẹ wa wu ihe wẹ na. Wa wu ihe wẹ. Yeah. Wa wu ihe. Wa wu ihe, baba wa. Wa wu ihe, baba ma. Mẹ a lẹ gbe a ye. Uwẹ a wu, ya wu wẹ imẹ. Ya wu baba wa. Baba wa. Ẹ wẹ ifi ẹkpa na. Ẹ wọ kha ẹwẹ, ẹ wọ kha ẹwẹ. Ẹ wa wu, ẹ wa wu ne ẹwẹ. Wa wu ihe wẹ. Wẹ ye wọ ne ya wu je. Ya wa ni ya wẹ nu ya wu. Mẹ ka kẹ mu wẹ bẹnẹ wẹ. Iye bu vbọ ẹ, ẹ yi ya rre tian. Iye ya, ẹ yi ya do mudia wẹ. Iye je mẹ. Ẹ ma na ji ye de jọ. Izẹghẹ wu ivẹ, ọ wu ivẹ. Ure, ure. Ọ gele wa da wa. I a rhie ẹre, Asọsa, I rhie ẹre. I rhie ẹre. I a rhie ẹre. Ya wẹ ne I ka gu, ya wẹ ne I ka ta emwi ne I miẹn vbe agbọn, egbe mwẹ ọ khẹke ne iran gu gui. Rhunmwuda a biẹ ọmọ, u na gu ọmọ, u na bu ọmọ dee. Ọmọ ni ọ khẹke ne ọ hẹn, ọ hẹn ni ye tae. Ẹ i ye a guan le ye ke họ, i fua. Ya guan ladian, ladian fua, ya guan ladian, ladian fua. Ọ ẹmọ ni biẹ. I wẹ wa khama mwẹ wẹ, mẹ yo dọ ye Osasu. I yo, I ya te ne egbe ẹre ma hẹn. I ya te ne egbe na, emwi ne uwẹ ru imẹ na ru wẹ ya. Han? Emwi ne uwẹ ru imẹ na, a gha ru wẹ. Ne I ghẹ tọghe igho ne ọ rrọọ, ne I te ke ne iran vbe ovbi mwẹ ke suẹn. Enena ma nian, ọ ghe mwẹ gbọọ. Izẹta lọkọ te ne egbe ẹre ma rẹn, ọ ghe mwẹ gbọọ, ọ ma i guan. Ine ne uwẹ ru imẹ, ọ Izẹta lọ talọ talọ, ẹ i mwẹ ọnrẹn o, ẹ i mwẹ ọnrẹn. Ovbi mẹ, ẹ i mẹ miẹn, ovbi mẹ, ovbi mẹ ọ miẹn emwi ne ọ miẹn vbe egbe. Yọ ya ye egbe gualọ okpia. I gha gie uhunmwu ọghe iran ke ya vbe ọghe Osasu nẹ. I gha gie uhunmwu ọghe ma ye odẹ Osasu rre nẹ irẹn yo, irẹn wẹ ọghomwẹ. Emwi mẹ miẹn ghe mẹ na ye kherhe, a ma na mu igho ye okhuo uhunmwu. Okhuo zua vberriọ, vbene ọ ghi zẹka wẹ zua na. U na ye egbe gualọ okpia. U na gha pẹpẹ, u na gha pẹpẹ, u na gha pẹpẹ, u na gha pẹpẹ. Gọ nia pẹpẹ nu pẹpẹ, gọ vbọ rria, gọ vbọ rria nẹ. U ye ọhọn, okpia vbe a gu ẹguan vbe ẹvbo, u danmwehọ, sokpan Osasu, Osasu, Osasu o, Osasu o, ghẹ ne Osasu ya wẹ khian nia. Iye deba vbiẹ. Emwi ọkpa ne imẹ miẹn vbe wẹ, ne ẹhẹn mwẹ. A gu ọmọ guan, ọ hẹn mwẹ ọmwa. Ẹ tu wu ghe zo. Ekene ẹwe na mu edede, ekene ẹwe na mu edede ogikua. Ẹo, mẹ, iye Isọkẹn, iye Isọkẹn. Osanobua. Ẹo, wa ru na, na nọ wa ru na. Mẹ. Iye, uwẹ wẹ ne imẹ ye ru na. Mẹ wẹ ne ọ ta. Uwẹ ne ẹmwata ne uwẹ a ru. Ya ghe ne u ye ya mu ya pẹpẹ na ya mu ya rinmwian. Mẹ, uwẹ gha khama imẹ wẹ ke yo. A ma miẹn azọ tama ne a ru. A? Imẹ ne a ru o. I ma rẹn. I ma rẹn yeye. Mẹ ne a ru kaka. Babe. Tọre. De nọ baby. De nọ baby. Ẹ Osasu, te uwẹ rhie miẹn a diguẹ na, u do ya vbe ya gba ki yẹyẹ. How? Uwẹ rhie miẹn a diguẹ na, do ya vbe ya gba ki yẹyẹ. How? You don't understand. What's up? Sasu. Uwẹ hu wẹ vbe okhuo ne u khian rhie zẹ vbe amwẹ. U na wẹ ne a de village na. No, no, To do what? No, no, no. To make jest of me? No, no, no. How will you say that? What million? What million ni? I tama wẹ from the very first day you set your eyes on that girl. I tama wẹ wẹ my ex. Your ex indeed. Yes. Your ex. Ọ na si oyan ghalele ya. Eh? The ex was a problem between the families and everything. Really? Don't worry. Hey, don't mention one more word from you. See, first thing tomorrow morning, I'm leaving this house. It's okay. Now, te I rre do kan obọ kpọnmwẹ ruẹ. Vbe ẹse hia fẹfẹẹfẹ, okhian hia fẹfẹẹfẹ, ne u mudia mwẹ khian. U la oghogho, emwi do dere vbenian na, la oghogho, ẹgie da, ẹgie sunu. Emwi hia fẹfẹẹfẹ ne I ru ruẹ re, ra uyinmwẹ ne I yin da ruẹ, la oghogho, u ya bọ. Ẹgui, ke na wẹ ẹmwẹ ọmwa mu ma oda, ẹre nọ, la oghogho. I vbe do last thing na khama ruẹ wẹ, u miẹn girl ne u miẹn mwẹ miẹn vbe ẹdẹrriọ ni, ẹ i ro ni rhie zẹ evba, la oghogho. Wẹ gie ta, wẹ gie sọnnọ. Dọ ghi igho nọ, I gha rhie nuẹn. Ẹ Osasu, ẹmwẹ wẹ ta ladian wẹ. U guan ẹko ẹso. Uwẹ ne I ghẹ gie da mwẹ. Ẹ, uwẹ vbe ya fẹfẹ. Vbene ima ya rrọọ rẹ, ne I ghẹ gie da mwẹ. Wa rhie igho mẹ. Sasu wẹ mwẹ igho. Sasu wẹ mwẹ igho, I know what. De igho ja, de igho sọnnọ ne u mẹ Sasu. I, ọ ma mu orhirhi ma gbe kuọ, u na rhie owa erha ka, u na rhie ọghe Israel lele. U die owa mẹ, da khama mwẹ ne I ghẹ gbe, ẹ, okhuo ni u khian rhie, ẹ, uwẹ mwẹ mwẹ. Sasu, I know what. Te uwẹ mwẹ mwẹ. Isọkẹn ro vbiẹ mẹ. Jaro yo wa bala mi. Ẹ vbene I gha je vbe rhie iguẹ ẹghẹ ni, ẹ rhie je vbe ẹghẹ na. Bala mi ẹ, I na ro vbiẹ wẹ. Emwi ya gu ẹmwẹ nẹ. Jalo vbiẹ. Jalo vbiẹ. Nene emwi ne ọ gue wẹ, emwa ma mwẹ ne ọ sọ ẹre. Emwa mwẹ ne ọ sọ ẹre a. Ghe vbene I gba ghe wẹ na. Gba gbe ne u rrie owa. Gba gbe ne u rrie owa. Isọkẹn, ẹ ro vbiẹ mẹ. I gbe ne u rrie owa. Isọkẹn, ẹ ro vbiẹ mẹ. Sasu, wa jọ ẹ, u jọ wa. Wa kpa bi kpa. Isọkẹn, wọ mu imẹ rrie emwa. Sa, gba gbe, gba gbe, gba gbe. Ale, lema. Isọkẹn ni mẹ kpa. I gbe ne u kpa. Sa, I gbe kpa. Sasu kpa. Ọmọ. gie mọ kia. Uwẹ ni kpa, ni ta ye ta. Iye, iwẹ ni gu wẹ, i khian. Ọmọ pẹpẹ ye, a khian. Igho, ni igho ya. I ma gba igho, ya igho wẹ o. Osọn igho, igho nọ mama, igho cha igho sọn. Lema, igho nu pa, upa, upa, ni ni bata lele wẹ. Upa, ni ni bata lele wẹ. Ọ ma sẹrio. Wa gbe gbe ya. Ne ekhue mu vbe agbọn. Wa guọria, guọbiọ ya, guọbiọ sọn. Ya guọria, ne ekhue mu. Ne ọ wa ghi yẹn kọ ukhian. Ughe na gba ẹre. Ọ ma gbe owẹ vbe khin. Ọ ma gbe owẹ khin. Imẹ wẹ imẹ te vbe, ni. Sasu, Sasu. Ahọn rre vbe gbuẹ. Ahọn rre vbe gbuẹ. Ahọn rre. Asesa. Iwẹ ni wa họn. I vbe dẹ ogbẹ na do a si lẹ, I do a si, do a bi gọ, I do a, I kẹn mwẹ, ya gu wẹ guan. O, imẹ gu iran rrie wẹ, wẹ vbe kue yọ ye. Ẹhẹn, mẹ wẹ mẹ khama wẹ na ghẹ gba. E marriage ni ẹ sunu, ẹ ti ma wẹ gu imẹ. Ọmọ ni mẹ yu imẹ ya biẹ. Ọ do ni ye ki mẹ gu iran rrie wẹ, ẹ sunu imẹ. Ẹ sunu ikue. Ikue ne marriage ni nọ gba. Rhunmwuda ọmọ okhuo ne ọ rrie, ne ọ rre ẹvbo na. Uwẹ te wa va rre eva, uwẹ ghẹ wa do rhie ọdọ mwẹ, ẹ sunu. Iye, ọnise. Iye mwẹ ne u khare, uwẹ sẹ kakabọ. Ẹsẹ ya kpọnmwẹ wẹ re. Ọ ma. Since uwẹ ovbi wẹ hẹ te rhie mwẹ zẹ na mwẹ, ọ ma je. Sokpan ọkpa nọ, iran ghi ma mwẹ emwi ne I ru wẹ re. Ima uwẹ ma gui na. Ima uwẹ ma gui. Iyo ne je. Ẹ uwu, ẹ miẹn amẹ. Ya so do ya ni. Ma, wẹ nu sẹ yi ru. Ya sẹ yi ru o, mọ yan rẹ o. Uwẹ mẹ ya biẹ, mọ yan ẹ. Mọ yan ẹ. Wẹ ṣe bẹbẹ rẹ mi rẹ. Ha. Iye, iye, bọna, ẹmwẹ ne uwẹ tama, Asasa. Mẹ họn uwẹ khama ba wẹ, e marriage ni mẹ wu mẹ khian ya ru, ẹ i ba. Ẹ ma ta tama ẹ. Iye, wọ họn ye ya. Ẹ o. Bọ, ẹ bọ, ẹ mọ ye. Wọ si igho ye marriage. Ẹ o. Imẹ khama uwẹ, uwẹ igho ni mẹ ya ru marriage. Ẹ o. Ẹ mo khian die rẹ. Ni ku rie mẹ. Wọ ku wẹ ni ẹ. Ku rie. Ku rie. Mo ewẹ na mẹ ya koko wẹ. Wẹ khian zẹ vbe yi mẹ obọ wẹ, okhuo ni mẹ wẹ rhie, u ya rhie, a gua. Iye, iye, iya mẹ kpugio. Iye. Iya mẹ, isẹn gie. Iye. Uwẹ vbe tama wẹ na. Iye. Iye, I have right over myself. Te a tie wẹ wẹ, iye vbe mi oni. Ina wa. Uwẹ vbe tama wẹ na. Ina wa. Asọsa, ẹ ya mare. I ka khama vbe wẹ, u ma na rre, a ma vbe gualọ wẹ na. I ma gualọ wẹ na. Eri u kene ta. Ya ya rre te okhuo ne ọ do mudia wẹ, irẹn wu iye mẹ. Mẹ ma gualọ wẹ. Ya vbe khama okhuo ni, ẹre vbe mu iye miẹn ọmọ. Ẹ, ọkhọ. Ẹwẹ ne ọ ya ghe ọmọ ni, iye vbe mu emiọn ẹre. Wẹ kẹkẹ mẹ, mẹ rhie okhuo la owa nẹ. U kẹkẹ mẹ, I rhie okhuo la owa, gha zẹ, a gha jollof ye nẹ. Wẹ vbe tama wẹ, e jollof na te mu nuẹn, ne u mu la owa, a i mu ne okhuo ni. A i mu nẹ. Eri u kene ta. Ọ khian ye nẹ. Ẹgba. Osagie ẹgba. Ẹgba o. Ọma. Ẹgba. Ọma. Ne Osanobua ne uwẹ wẹ, ne uwẹ kha na wẹ, ẹ gie ẹgba. Osanobua vbe bẹghe orhiọn mwẹ wẹ, okhuo ni yo ni rhie, ọ gha sọsa. Ẹ i sọkẹn. Ẹ i sọkẹn. Ẹgẹ na mẹ ya bi wẹ. Ẹgẹ na mẹ ya bi wẹ. Ọ gha ẹgẹ na mẹ ya bi wẹ. Ẹgba. Ẹ ma ghẹ ti ni gba. Ẹgba, ọ gha ẹgẹ na mẹ ya bi wẹ. Ẹgba. Iye Osasu, zẹ ọmọ obọ mwẹ kun. Iye Osasu, zẹ ọmọ obọ mwẹ kun. Okhuo ni khian rhie. Ẹ rhie, iye Osasu, zẹ ọmọ obọ mwẹ kun o. Iye Osasu, zẹ ọmọ obọ mwẹ kun. Okhuo ni yo ni rhie. Ọ gha sọsa. Uwẹ vbe tama wẹ. Ẹ i sọkẹn. Iya. Sasu, ẹ vbe kpa. Iye Osasu, zẹ ọmọ obọ mwẹ kun. Iya, wọ́n nyẹ emwi ne uwẹ na ya lọlẹ, lọlẹ, lọlẹ isọkẹn ya. A lọlẹ, a sọsa ya. A nu rẹ nu tota nu jẹ, nu jẹ lẹsin ugba nu kẹkọ. A wẹ. Zẹ ọmọ obọ. Wẹ, u mi dobọ, u mi dobọ, emwi rhọkpa kpa vbe wẹ. Sokpan ọkpa ne okhuo ni wẹ rhie, u si da mẹ rhie. Ọ gha ẹgẹ na vbe mu ẹnẹ mẹ ya ghọ wẹ, a wa. Ẹ sunu, ẹgbọn na ye na. Isọkẹn wẹ ne otọ nẹ, ọ wẹ ne ukhu nẹ, ọ wẹ ne iyafẹ, u na rhie do, ukhu fe miẹn obọ mu so nẹ, uwa wo okhuo vbe a do rhie, ẹ si da mẹ sunu. Vbene ima na dẹdẹ ẹzẹ kẹ gua o, iye Udazi, Udazi la o. Ọ te izẹkẹ gua, ọ ni gbe izẹkẹ gua, ọ ma miẹn nọ sunu. Ọ nọ na ni mẹ na wa ra o. owa, I ma zẹ kẹ gua o, uwa rhie okhuo vberriọ, ẹtin unu owa na wa ya o. Eba rẹ gini mẹ la evba. Babe, babe, la koko na. Ọ ma sẹ vberriọ na. Babe, ọ ma sẹ vberriọ. Ọ ma sẹ vberriọ na. Why are you doing this to me? Why are you doing to this? What na that my vibe? Eh? Sasu, Sasu. Don't you dare! Don't touch my bag. Ọ ma sẹ vberriọ, babe. Babe, stop this now. Ọ ma sẹ vberriọ na. I love you. I want to marry you. I hate you now. I hate you now. I hate you with everything in me. I don't love you anymore. Let me go. I don't love you anymore. You never knew you were a deceiver. You be deceiving me. You be deceiving me. Yes. Who deceive me? Who here are you? Yeah, you want? I'm a decoration. I don't care if you like it. Ah! Who the fuck? You want to send me away? Rubbish. That's why he bites me. Rubbish. Asusa. Asufiame. Asusa. Babe. Vbene ọ kpa nẹ, ya ye ẹko rhiọn. Ẹko rhiọn. Ẹ, yo Sasu. I wẹ vbene Ẹsosa kpa nẹ, ẹko rhiọn. A? Ọ ma wẹ ne I ya rrie Isọkẹn. Ọ ma wẹ a ru. Wẹ ya họn mwẹ Isọkẹn. Uwẹ mwẹ tama wẹ na. Wẹ ya họn mwẹ Isọkẹn. I ya ye egbe gha yọ. A? Ẹ tu ọnrẹn rrie jollof. Wa miẹn ẹre. Wẹ ya họn mwẹ Isọkẹn. Wẹ ya mi zẹ. Ẹ te kpa, vbọzẹ ne kpa, ọ ma kpa egbe ọkhọ ẹ. Ọ ma kpa egbe ọkhọ, ọ mwẹ ni ẹgba. Ọ mwẹ ni uwẹ ujọ. I mwẹ ni ujọ o. Ẹhẹn. Ẹgba o. Ọmọ ne imẹ biẹ, I khama ẹgbẹe vbe okhuo ne uwa rhie ọghe oghian ekue. Ọmọ ne uwa biẹ, wẹ emwi ne ọ ye ẹre, ẹre na khin. Wọ khian khama ẹgbẹe ne ghẹ jọ ya. Wọ khama ọmọ ne u biẹ wẹ, emwi ne ọ jọ ẹre ne ghẹ jọ ya. Asọsa, ẹ la emwa. Ọma. E marriage ni, ọkhun wa ya dobọ wẹ marriage vbe, mẹ la evba. Wẹ ne mi obọ ya rhie. I ka khama ẹre wẹ, I ya rre ẹtọ ọmwa ruẹ, ne ọ do ru iye mẹ. Ọma vbene uwẹ ghi wẹ na gha kpa nẹ, I dobọ erọ. Nene Isọkẹn wẹ a wẹ ya rrie. Ya rrie. Ọkhọ ne uwẹ vbe ya rrie, uwẹ ya ru iye ne okhuo mwẹ, okhuo mwẹ do ru iye ne uwa. Ẹ ye vbe gba vbe mwẹ. Ẹ gba. He he. Ẹ, ije, a mẹ emwi ne uwẹ ru jọ a? Ya ru jọ ni. Ne imẹ ya biẹ ugbẹn na, otọ wẹ de a gha sẹ mẹ, mẹ wẹ bua. Evba I na miẹn wẹ, te uwẹ wa mu tie ẹdẹ wẹ, ne Ẹsosa kpa nọ. Ọ na su sẹ lele okpia rrie. A miẹn na uwẹ bẹghe. Na uwẹ bẹghe ni. Wẹ rre evba wẹ emwi ne ọ dee. Wẹ emwi ne ọ dee a, I yo Sasu. Yo Sasu, I ka khama wẹ, so Sasu a. Sẹ vbe a vbe ẹkun, mẹ okhuo ni yo ni yi. Uwẹ mẹ tama wẹ. Uwẹ mẹ tama wẹ. I ya ye ẹko fọn wẹ ni. Ẹko fọn. Ọma. Vbe a yu, mẹ gba rrie Ẹdo nẹ. Ẹ u na miẹn okhian na ti mẹ, ovbi mwẹ, ovbi mwẹ. A? Ya I gha rre odọ, mẹ i miẹn ọmwa ne ọ khin ya kọ ọmọ. Wẹ ọkpa vbe yu wẹ, emwa okhian a je. Ka vbe kha gu ẹn nẹ, I ma rẹn wẹ, orinbiẹ ni zẹ na. Ẹ i wẹ ni ku. Lagba! Lagba ne ọ wọ go. Ọ wẹ iwinna ye. Lagba! Ẹgba mwẹ ire, ọma I kue yọ. I kue yọ, sokpan ẹ i mwẹ ọmọ. Wẹ a khian, u rhie ẹre, Alagba. Ẹ Isọkẹn, u rhie okhuo vbe. U rhie okhuo vbe Isọkẹn nọ. Isọkẹn nọ ne u la wa. Ọma, wẹ a vbe miẹn na. Wẹ a miẹn mẹ gu uwa guan nẹ. A ma vbe wẹ khian ya wo mu. Nene Isọkẹn, ya wo ọvbokhan. U vbe ya wo. Uwẹ vbe tama wẹ. Ọvbokhan mẹ dọtọ. Wẹ a vbe miẹn, wẹ a vbe miẹn susu gbe gualẹ gualẹ ẹvbo na. Wẹ a vbe miẹn susu gbe gualẹ gualẹ. Ẹ, I kue yọ. I na kpa, ẹ gualọ, u viẹ ya tie nẹ. Efo ne unu dẹ gun mwẹ. Iye wa lele egbe. Iye lele egbe. Ẹ Isọkẹn, ẹ okhuo vbe. uwa ẹ, wẹ vbe okhuo ẹ, vbe ọ ju uwa ẹ. Ne egbe mẹ na khọ mwẹ. Mẹ ọ jare ne ọ kha i rhie okhuo, friend okhuo, I wi ghi rhie. Ah, ọ kha ne ọ winna vbe rhie ebe gie ọmwa ba vbe ẹguae. Vbe ọ ju uwa eva ẹ, wa gie egbe ọkhọ mwẹ. Na miẹn wẹ I ke khian kherhe, a wẹ, erriọ ugbo isọkẹn, a gbe bako, erriọ ugbo isọkẹn, a gbe bako. Mẹ ọ gbẹn ẹvbo na. Ibibi uwẹ ni jẹ. Uwa na mwẹ lele ya khian. Wọ isọkẹn. I'm talking, I'm talking, you are talking. I'm not, imẹ ti gu ẹgbọn. Imẹ ti gu ẹgbọn. Ya mu te mọ ne wa gbọ nẹ jẹ mẹ. Vbọ si egbe vberriọ rre? I na ota vbọ si egbe vberriọ rre? Nana wẹ igba nya ijuẹ. Ijuẹ, ẹ lo ẹmwẹ obọ ẹre. Nana miẹn wẹ, ọ na mwẹ lele ya khian. Sasu, ijuẹ lo ẹmwẹ obọ ẹre. Ijuẹ lo ẹmwẹ obọ ẹre, Sasu. Sasu. Uwẹ ne u fian gu juju wa. Uwẹ ne u fian gu juju, I na ota. Wẹ mu ne ọ dẹ ma na gua yi. Dẹmwẹ ne ọ ye gu ẹyọn na yi. Ne ọ na gia gu ẹguan. Ẹwẹ ha. Iye mwẹ wẹ gu bọ vberriọ ni. Iye mwẹ gu bọ I na ota. Agbọgua, Sasu, emwi de hua ne I ya kue ne ọ ghi ya lele wẹ. Emwi de hua, Sasu. I na ota. Ijuẹ, uhunmwu vẹ juẹ mẹ. I na ota, ne I na ho wẹ. Wa miẹn vbe agbọn yi. Rhunmwuda I kue hia lele wẹ. Rhunmwuda imẹ kue hia lele wẹ. Ijuẹ, uhunmwu vẹ. Wa gugu. I ma wẹ. I ma wẹ. Sọkẹn. Sọkẹn, vbọ khin? Ah, iye. Ẹvbo wẹ koko dia. Te imẹ da dee na nẹ, I ghi sa imẹ a kuro, I de uvbiẹ. Ẹ na wẹ ne irẹn họn wẹ, ne irẹn ke odo la owa. Uwa ha yọ rre vbe uwu ovbe. Vbọ khin, Sọkẹn? Iye, imina nọ. Imina? Vbọ na khin imina? Ẹ i vbe rhọkpa. Isọkẹn. Isọkẹn rre owa. Isọkẹn, my baby. Isọkẹn. Isọkẹn. Irene. Irene, I'm back. Isọkẹn, baby, yeah, yeah. Irene. I don come. Irene. Isọkẹn. Vbọ sunu? Irene, Irene. Odẹ ya ne u gie ma nẹ, I ya wa de yọ. Gie, gie a rrie owa mwẹ. Gie a rrie owa. Come, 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 let's go to my house. Now celebrate. Iye. Gie egbe. Uwa bẹbẹbẹ. Erriọ do ya. Iye, ẹ ne kere. A wa te erriọ do ya, ọ ma i zin ẹ. Ọ ma i zin. Emwi ya Osa wẹ si. Osa wẹ si. Ọni ma, ọni ma vbọ. Kọ. Iye. Ẹdo. Ẹdo ne ọvbokhan yo. Ẹdo na khama, biẹ ọvbokhan khian, oghe nọ. Bibi adesẹ ne vbe Ẹdo ni nian tie Ring Road. Ọ wi, a to ghe. Ọ wi. Mẹ a kue yo dẹ. Vbọ sẹ ne u khin na yo, ya rhie wẹ yo. Ya rhie wẹ yo dee. Ẹ o, iye. Ya rhie wẹ yo. Ẹko mẹ rhie erriọ avbe bẹghe wẹ, ẹko mẹ rhie erriọ. Iye, edian vbe vbo kẹrẹ ya dee. Ama, wẹ iye, I miẹn emwi ya gu ẹre guan, ne iran piẹn ni, I miẹn ya gu ẹre guan, emwi nọkpa nọkpa rrọọ. Iye na miẹn te oghian mwẹ gbe iro. I na vbe wẹ, he, Osanobua. Akpawẹ irẹn i ghẹ vbe khama, iran tie ọse wẹ ne okhuo. Ni wẹ, Isọkẹn. No gu ẹre a khian. Ah, I wa vbe zẹ muẹn o, muẹn o, muẹn o. Iye Osazu wẹ, vbe u ku ẹre vbe okhuo. Iran wẹ ekhue gia, ekhue gia. Ọ ma guẹ na kha ẹmwẹ ẹmwẹ, ọ ma ẹmwẹ. U kha ma ẹmwẹ ẹmwẹ. Ọ ma gu mwẹ ta, mẹ ọkpa ro Yoruba. Ọ ma ji. Iye ji ẹ na. Iye, ọ ma ji. Osa wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, ẹdọgbọn ẹdọgbọn eso te aro. Vbe ọghe a ma miẹn ke dia, ke emwa kpa, ẹsọn ghi winna vbe ya. Sokpan ọkpa nọ, Osanobua na wa vbe dọlọ ẹre yi. Ẹ i mẹ na khin na. Ẹ i mẹ ọdọ. Ẹ bẹghe wẹ. Mo ni wẹ winna na. Iye, ọ ma easy, ọ ma easy, vbe I ta wa sẹ do. Ọ wẹ wẹ pure water I gha khin. Ẹmwata, iran mu ovbi uhunmwu vbe ọghe ni. Ya te vbene I ya miẹn eso, Ẹdo ma wẹ. I ma ho ne I gie ọmwa do tama wẹ. Te vbene wa khama mwẹ wẹ ne iran die owa. Gie ọdún na gu emwi na wẹ, emwi ya de yọ, emwi ya de yọ, emwi ya de yọ. I khian mẹ, Iran khian mẹ rhulẹ lele imoto ni rre hold up. Pure water, pure water, pure water. I na do ke evba kpa, I na do a khian gala. Eh? I ke gala kpa, I na do a de Lacasera vbe avbe Pepsi, Coca-Cola, I na mu yan hu. Eto mẹ na do zẹ emwa na, ne I ya wẹ lele hold up. Osanobua khin gbe mwẹ orhu, ne ọ wa wẹ mẹ wẹ ghẹ. Ọmwa ne ọ wa gu mwẹ dẹ pure water. Ọ wa rhie mwẹ fi eni ye na, a na miẹn wẹ emwi hia na do te yan. Ẹ i wa ye na. Ọ ghi da mẹ ne ọ na park ye odaro, ọ na do ru mwẹ vbene na, mẹ i gha ọmọ dia, mẹ i gha ọmọ vbe kha wẹ, that man say make you come. Emwa ni wẹ ne u la rre, ohan na mu mwẹ. Rhunmwuda Ẹdo, eso rrọọ ne ọ wa gheghe, ọ wa park, ọ wa mudia vbe odaro. Wẹ la, wẹ wẹ tọ rria nọ. Iran wa mu ọmwa ni kpa, iran ma fian ọmwa fua, iran ya ru igho. And emwa ni duẹ na, iran ivbi Ẹdo. Iran ivbi Ẹdo. Iran wa rre, iran wa do a mu Ẹdo rria. Ohan na do aro, mẹ na, ohan na mu mẹ, I na wẹ ọmwa na, na do miẹn wẹ, ẹgbin iran vberriọ ni. Ẹ nọ, mẹ i gha wẹ, ọ do nọ mwẹ ota, de ẹvbo ni kere, ọmwa na kha na, ẹ ovbi Ẹdo. Ẹ vbe ovbi Nigeria. Si wẹ, ọmwa ni do miẹn vbe akhuẹ, ekene na do miẹn, na do gbọn ye ebe, ẹ na do gele a khin. I wa sẹ evba ni, ọ wa ghe mwẹ, ọ bẹghe wẹ, ẹmwẹ rọ mwẹ unu, I vbe gua gbẹn gua tie, wẹ wa rhie mwẹ manager company. Ẹmwata. Iye. Osanobua, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, u ma gu mwẹ de ye ne agbọn khare, u ma gu mwẹ de ye ne unu agbọn. Eri wa la, eri wa la manager, I ma ka vbe ru staff. From zero to manager. Eri wa je na. Baba, wẹ sẹ dazi, wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, wẹ sẹ. Emwa ni winna vbe otọ te imẹ ye, ke emwa ni wan sẹ mwẹ o, ke ni wan sẹ, I ya tie mwẹ, Dọmọsa, Dọmọsa, Dọmọsa. Ẹ sẹ vbene uwa ya koko mwẹ ye. Kevbe wẹ isọkẹn, erhunmwu na mẹ, erhunmwu ni gele lele khian. Ọmọ ni ma gbe. Ọmọ ni ma gbe. Ẹdẹ ne a mu igho yọ o. Wẹ ọmọ ni otọ, wẹ mẹ vbe mẹ. Ẹdẹ ne a mu igho yọ isọkẹn o. Gbe zin egbe. Gbe zin egbe. Ẹ vbe ọmọ ne u tale tale, ne uwẹ ya kpa kẹghẹ ne a dee. Ọ vbe sẹ ma, iye kọ, I vbe gbe họn mwẹ. Ugbẹn sẹ ọ vbe gu mwẹ do, ukpolo wẹ ne I ya vbe gu mwẹ le evbare. Osanobua, vbe ọ wa rhie ọna ọmọ ni mẹ. Gie vbe gie ne egbe vbe Ẹdo ne ọ rhie ni, ne ọ ya rẹn ne ọ do gha dee ne ọ do mu igho ye isọkẹn uhunmwu. Ọ ma sẹ ikpẹdẹ a ne ọ vbe kpa na. Ọ miẹn vberriọ iye. Ọ na die tian. Ẹ do ta ẹdẹ rriọ wẹ. Iye mama ẹwẹ. It's okay. Uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Uwẹ sẹ. Okperhan, ẹ okhuẹ. Okperhan ni lẹ, lẹ o, okperhan ni lẹ, lẹ o, ẹ okhuẹ. Uwẹ sẹ baba. U tie mwẹ vbe okpeso na wẹ mẹ ne I gha rrie Ẹdo, evba ne u kpa mwẹ a na ba, I na wẹ hẹ, ọ na do si ẹzọ, u mianmian ẹdẹ ne u tua mẹ kua. Iye, ọ gbẹn rẹn wẹ isọkẹn hia mẹ kuọ mwẹ, ndẹ mwẹ na, I na wẹ I rrie Ẹdo, amẹ ne ọ vuọn bucket ọ na hiẹ kuọ. Ọ wẹ vbe rhie ẹghẹ ne irẹn vbe owa. Ẹ wa do ni. I ma tama ruẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Ẹ o. I rhie ruẹ. Eban mẹ do rẹn wẹ okhuo ne ọ gualọ ma mwẹ ọdọ. Ọdọ. Vbọ ni, vbene I ya fẹ ne uwẹ ru da mẹ, u na, I khian mwẹ kpa, ọ na do ighi ye, ọ na do rhie 30,000. Iye wẹ ma rhie igho ne imẹ ya rrie Ẹdo. Ẹ o, imẹ na ye. 30,000, ẹ ọ do rhie vbe ighi ye, ọ rhie mẹ, I ya rrie Ẹdo. Imẹ ghi khama nẹ. Okhian ni sọkẹn khian lele nẹ, ẹ ni ya. I gha rre Ẹdo, I ho ẹmwẹ miẹn vbe isọkẹn, vbene iran ya ha ẹre, vbene iran ya miẹn wẹ oghọghọ rrọọ ẹko, oghọghọ gha rrọọ ẹko, ẹ i ho kẹrẹrẹ. Iye, vbene u je na, isọkẹn, I ra mu igho yọ. Ọfo. Uwẹ egbe na mu egbe na. Ọ je wẹ. Iye, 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 iye. Iye. Wẹ ni ru lace sẹ mẹ. Kabọ. Wẹ ni ru lace sẹ. Wẹ ni Ọ, ẹdẹ ne erhunmwu hẹ yo ẹre, wẹ ghi sọke wa hẹ yo ẹre. Wa hẹ yo ẹre, wa sẹ owẹ gbagba. Ẹna yo wẹ gbe ovbi ẹwe. Imi a ju wẹ ya hi o. Wẹ vbe yi mẹ hi o. Eo! Ghẹ ne a ghi kpakpe egbe. Ẹfua, ẹfua. Eo! Ehe! Eo! Wẹ sẹ vbe gbe. I appreciate you so much. I say from the bottom of my heart, I say thank you very much. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. It's not people who ya wẹ. People ya wẹ. Ẹ mẹ de ta, ẹ de ya mi yo sọkpa ma. Ya ka ma ghẹ ma sun amọ. Ẹ mama, ẹ mama, ẹ mama, ẹ kena sẹ. Iye mẹ de ghọghọ mọ ghọghọ sẹ. I'm so happy to have you. Imi a vbe kabọ kpọnmwẹ uwẹ rhunmwuda, ẹ ma ya nọ ye Ẹdo. Ra ẹ ma ya nọ kpa sẹ egba khian, ọ wẹ gbere. Ọ gha so ne ọ ban nian, ọ rrie Ẹdo. Iwinna okhuo vbe ọ ghi na. Ẹ ghi yerre, emwi ya mu sunu. You know I will never do such. I loved you from the very day one we met. Wẹ sẹ vbe gbe. I appreciate you so much. You are my love for life. Now you are my sister, you are my best friend, and you are my wife. But yeah, I can't go your name. Eh, no, no, no. You are my wife. Oh, no, okay. Sake. Oh, man. Osasu. Eh, okay. Ọwa yes. Okay. Kọje. That's it, but there. Ẹ ne kere, ẹ hunu wa gie nọ. Ẹ, yọ nọ. Wẹ sẹ ye. I gha ru ne u gu mwẹ kpọnmwẹ Isọkẹn. Isọkẹn, eya, u mwẹ gu ye nu. U miẹn ukpa ne ọ wa ba lẹga mwẹ na ne uwẹ wa ghe na. Isọkẹn, ọ zẹ ukpa na ba sẹ kere ye. Ọ na gu mwẹ ziro ni wẹ mwẹ ne I gha rrie Ẹdo. Banbanna nian, I ye Ẹdo, I rre, emwi ya de yọ. Vbene ọ ta, I wẹ vbene Isọkẹn ta. Ẹ, iyẹn vbene u ta, iyẹn do nu zẹ nẹ. Emwi ya de yọ vbene ọ ma. Levba sẹ vbe na vbe sẹ emwa na, u nọ mwẹ ọtẹn eso vbe do na wẹ mwẹ, vbe a ho ni wẹ Isọkẹn. I na wẹ Isọkẹn te ho ni ye. I ma mianmian. Imẹ ghi rre na nian, a wo. Ma miẹn Isọkẹn ne ọ wa rre ọmwa obọ iyọ ọmwa na. I ho nian ni mu igho yọ. Ẹ ya mẹ ne u da rre na, u la ru. Ne I wa rhie ne ọ vbe ke na wa gu ẹmwẹ vbe ọkpa. Zẹ vbe ọvbokhan. Ẹgui o, ẹgui o. Ẹgui ye rhie bọla izabọ. Igba o, igui rẹ. Igui, emwi ne aghọghọ yi, ẹ i nọ. Emwi ne aghọghọ yi ma miẹn vbe ẹdagbọn ima. Emwi ne aghọghọ yi ma miẹn vbe owa ima. Emwi ne imẹ gha ru na, wẹ rre nẹ nian. Wẹ I vbe ta ẹmwẹ ọkpa ma wẹ vbe ẹdẹrriọ, na wẹ I ghe ruẹ vbe ọ mesi. I ma bẹghe ebẹbẹ ye ẹmwẹ obọ ruẹ. Ọ ya mwẹ a nọ wẹ ọta ni. Ne imẹ gha ru na nian, mẹ wẹ wẹ a rhunmwuda ọkpa biẹ ọmọ. I ya ye odẹ ọghe ẹgbera ne I ya la urho, ne I ya tama iran wẹ, ovbi uwa rrie ọdọ rre o. Ọ wa important. Ẹhẹn, ọnii ọkpa mẹ khian ghi ru, ọnii ọkpa iwinna ne imẹ khian iwinna vbe egbe. Wẹ vbe ru ẹse egbe, ọ ma ye ekhue mu mwẹ. Ọ ma mu mwẹ gbe otọ. Ivbi ẹvbo ma ghi gie mwẹ. Isọkẹn ma kpọnmwẹ. Isọkẹn winna iwinna na ya. Vbene ọ rre obọ Isọkẹn, erriọ ọ rre obọ wẹ. De vbene u ye Ẹdo ni, emwi ya fi werriẹ, ya ma mu wẹ ẹwẹ gbẹzẹ. I mu ẹwẹ gbẹzẹ, sokpan ọkpa nẹ eva nọ, u ye vbe wẹ, 30,000. I ma mianmian mwẹ, I ma mianmian. Ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe mwẹ. I wa vbe tọ ni fua, wẹ ne u ye rre. A i vbe dẹ biẹ, ebo tie insurance. Ọma, ọma. Ọ wa double, ọ rhie 90,000. Kakabọ. In fact, ọ make 100,000. Kakabọ, imẹ. Ọ wa eight times three. Ìwọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, Isọkẹn, wa ma mwẹ. Wa ma. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọma, ẹ, igho ni wa do, igho ẹ. Isọkẹn, a miẹn egbe. Ẹ, suẹ, suẹ. Suẹ. Wẹ sẹ ye. Yo. Eo. Agbama Progressive Union. Ah. Osanobua deba na Isọkẹn. Osanobua ya. Osasu. Ọre. Gele. Dede nọ rre. Osasu rre vbe ne dia. Ah, ọ na tama mwẹ vbe na. Ẹ ma nian. Ma ma ru wa nian. Ah, ah. Ghe ni hama o. Ne ọ ghi rhie rhie mwẹ sẹ vbọ wẹ, Osasu wẹ ehia do mu do ya wọn rhie rhie mwẹ a rhie do. Vbene u ta na sẹ mwẹ. Ighọghọ nuẹn o. Ọbọdẹn. Uwẹ sẹ, a ma bọdẹn. Ọ i wa ta wẹ, ehia do mu do ya wọn, iran rhie mwẹ a rhie do. Wa Ẹdo mẹ ghi ye. Mọ ghi ovbi Aleke Ẹdo. Ẹdo, Ẹdo khin na, e khian na fian da. Imẹ khian yo Ẹdo. Ibẹghe, ọsẹ mwẹ o. Avbe Osasu, ọrẹ nẹ o. Ighọghọ nọ sẹ mwẹ ne imẹ wa ta wẹ mẹ, she bribe me. Uwẹ, uwẹ. Utanẹ, utanẹ, ọmọ ẹgbẹ, ọmọ ọkpa ẹgbẹ ẹsẹ. Ẹhẹn, ọni wa nọ. Mẹ nọ sọ vbe wọ sẹ nẹ. Uwẹ sẹ. Wọ khian gha rre evba ni. Wẹ a miẹn gan ni mẹ a sẹ vbe ẹdẹrriọ. Erriọ ọ tu. Ọ wa tu. Wọ khian wu gie ọmwa. Wọ khian du gie ọmwa. Ẹmẹ nian, ẹmẹ ọmọ ẹga mẹ ti. Du khian mu ọghe wẹ do sọ ghi mẹ. Ẹsẹ, ọ wa tu vbe nian. Ne iran miẹn eke na rẹn wẹ ọ sẹ kankankan, ẹ ma eva khin. Ah, sa yọ. Uwẹ, uwẹ, uwẹ. Ọsẹ ne ghọghọ nuẹn. Ẹ ti, ẹ ti, uwa mọ ga. Àwọn ga. Àwọn ga. Àwọn ga. Ẹ mi ghi khuẹn ni. Ẹ o, ọga. Gẹ, mami ma wa khian vbe ẹvbo nana. Avbe iran ni ye unu rhie, iran rhie egbe iran. Gẹ, mẹ a dẹghe iran vbe urhie, vbene iran rrie owẹ. Mẹ trust you. Ganyan. Mẹ nuẹ ti. Ganyan, vbe te. Ọsẹ mwẹ nọ. Isake one. Mẹ nọ. Ẹ o, ọvbokhan Osasu International. Mama, ẹ o. Dọmọ nọ eje do vbe ẹvbo na gberra Osasu ẹ. Ẹrọ. Wẹ a yo, mẹ yo. Ẹ o. Amuẹrẹ do. Wẹ nọ nian. Ma, ma, ma ya ni se ba. Ọmugọ. Ọmugọ imẹ je. Sasu mẹ je. Second mother. Ọsẹ mẹ ghọghọ mẹ. Ghọghọ mẹ. Ugi ọmẹ te. Ihe ya gbe vi owẹ ye tọ. Ẹdẹrriọ. Ẹdẹrriọ. A shake it na. Igue na. Iye ize ya gbe iran titi. Iye ize ya gbe iran titi. Iye nuẹ ti. Vbene iran ta nọ sẹ vbe ẹvbo na. Wa gha dee ne uwa do ghe Osasu mẹ. Wa gha ghẹ ọkhiọka khin loko. Ọkhiọka khin loko. Wa gha dee, wa do ghe Osasu. Gele, ọ ma dẹ gun mẹ. Ọ ma dẹ gun mẹ. Iwe, ohun ọghe ima vbe ọ khian ye, I'm fully ready. Ọma, wetin musician wẹ na mu mi etọ mi? Musician. Akobẹ mwẹ wa guan. Akobẹ yẹ. The Umenwan of Africa. Otulegba, ẹ wa guan nọ. Nọ do sue, viri, viri. A ghe gbe viri, viri. Ẹ, ne imẹ khian mu nọ, ne imẹ khian mu. Ọ na gha rẹn ne ọ fe egbe ne ọ ma ya, aka Akpaka 99. Ọ wẹ ru. Yes. Akobẹ ọre imọ ni o. Ẹhẹn, deghẹ na ghi viọ musician ba. Yeah. Musician ba, na musician ba. Wa piri e ya wa. Wa piri e ya wa. Ai ma Akobẹ, a ma Akpaka 99. Enough. Don't put on. I have the money. Igho rọ. Money is back. Wọ́n si ẹ. Vbene u ye. Emwi kemwi wẹ rhirhi wẹ ne imẹ ya wẹ. I'm ready to do them. Okay. Ọ vbe te okun na khian yọ. Iye trouser vbe wu. Erriọ ya yọ. Simple dressing. A kia odọ. Ah, imọ ma ni khian rhirhi. Eh? Ọ khian crest ya, sọ emwa ni. As in, wẹ ne iran ghẹ rhie obọ yọ vbe ima ladian, iran rẹn wẹ emwa ladian. Iran khian rẹn wẹ Osasu vbe Isọkẹn, ọ khian wẹ ugie ọmwa. Wẹ zẹ egbe. Ya tie ẹre ne ọ do choose colour ne ima need nẹ. Ọ mu ladian vbe uwẹ efun ọghẹ. Ma ghẹ dade outfit ne ima khian ya ladian. Okay, ọni wa ẹwu na wọ ni. Iyokpo yọ, iyokpo yọ. Ma miẹn eni na wa gbe invitation card ni. Osasuk. Osasuk. La Osasuk, ẹ fi se ẹ ni. Osasuk. Osasuk na. Wẹ mẹ na Osasuk, wẹ na Isọkẹn. A do kue kugbe. A kue kugbe. A kue kugbe vberriọ ni. A wẹ na mu ẹkpize nẹ, ọ sẹ a do, ekhian Basẹ. Vbene ẹvbo na basẹ. Ize ne mwẹ kene u sẹ. Ọ ma na de 6. Ẹkpo ize ehan. Ọni ehan ye. Ẹ o, ẹkpo ize ehan. Wẹ wẹ, iye uwa vbe mu ye owa. Iye mẹ a mu, ye wa yin 7, 7, 7 ni ọ wa, ẹmileva. 7. Ẹmileva. Egbe ne uwẹ vbe ta da wẹ ẹmileva. U vbe miẹn emwa ne ọ khian vbe dẹlẹ rre. Wẹ mẹ gha wẹ marriage iyobọ ọrọ. Hẹ, emwa ru iyobọ. I mu wẹ ne da, wọ ma ẹkan. I mu wẹ, sọkẹ, sọkẹ, I mu wẹ ne, vbene u ta rẹ na, emi a ya tota, ne iran khẹ, mẹ a ghẹ dọkpa mwẹ wa si ẹmila rre, nọkpa wa viọ izẹ rre. Yes na, u na gha ọmwa ne ọ ma, ekhọe wẹ ma, u ma da ma. Iyobọ must be. Yes na, iyobọ, iya. Iyobọ rre. I ma mu ẹn, I ma mu ẹn. Ma mu ẹn, vbene u ta rẹ na, ọ sunu na. Ọ sunu in Jesus' name. Ija gba vbe ba vbe tẹ mwẹ na fi ẹfua. Ọmọ iyọ ne ya. Eba wẹ tae, eba wẹ tae. Ọsẹ dẹdẹdẹ. Eto ni a wa mu. Eo, ọga nọ. Ọgọ te nọ ta. Balẹ̀ tọ́ ni bí yẹn ya, yẹn ya rí ẹ. Eré tó bẹ́ẹ̀ yẹn ya yọ. Ebe lu ta na. Oge vbe see something. It's okay, to be honest. Huh? It's okay.